Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to Jenner Park for tonight's C International between Wales and England. On behalf of Barrytown Football Club, we would like to welcome the officials, the players and the supporters of both Wales and England to Jenner Park this evening. A reminder to all the spectators that the clubhouse is open for snacks and refreshments. Also, there is a burger van which is open close to the Glaston Road entrance. Introducing the teams for tonight's C International, starting with England. 1. Grant Smith. 2. Samuel Ling. 3. Dan Jones. 4. Fraser Horsfall. 5. Joshua Stanton. 6. Robert Ramshaw. 7. Ryan Crosdale. 8. Mitchell Pinnock. 9. Dan Maguire. 10. James Hardy. And 11. Fejiri Okanapihili. Can't pronounce that name. Substitutions for Gilchrist. And now introducing the starting lineup for Wales. Number 12, Mike Lewis. 14, Jordan Cottrell. 15, Name Arson. 16, Toby Jones. 17, Mark Jones. 18, also from Northern Ireland, Richard Story and Christian Hanna, and the fourth official is David Morgan of Wales.
Noswaith dda, chroeso mawr I Barc Jenner yn y Bari. Cymru yn erbyn Lloegr. Mae mor syml a hynny. Mae'n dipyn o chlysur, mae'n braf cael bod yma, braf cael bod yn fyw gyda chi heno hefyd. Ar wefan sgorio S4C. Ani ar Facebook sgorio hefyd. Tîm EC Cymru yn swyddogol yn erbyn Tîm EC Lloegr. Chwaraewyr Cymru o uwch gyngred Cymru, chwaraewyr Lloegr o'r gyngrair genedlaethol a gyngrair genedlaethol y Gogledd. Ond Malcolm Allen wrth yn ochr I. Fel nes I ddweud ar y dechrau, Cymru yn erbyn Lloegr. Mor syml a hynny. Hei, mae bob tro'n tynnu dŵr i'r daned ydy. Yr un olynion ar unrhyw lefel coelia fi ag am fraint a teimlad o falchder dwi'n siŵr i'r chwaraewyr sy'n cynrychioli Cymru heno. Gêm anodd iddyn nhw edrych ar bapur, ond hei, mae yna dan yn ei bolia. Ti'n misio gêm fel un basio chdi. Ti angen cofio am hein. Ella neith y cyfle dod eto. Si isio gafal efo ddwy law coelia fi a neud I gorau. Wel, ambell I wyneb cyfarwydd I wylwyr a gwrandawyr sgorio y rheolwr yw Mark Jones, yr is-reolwr o Waintudur Jones. Mark yn gyn-reolwr gyda Port Talbot a Cherfyrddin ac yn nabod y gyngrair yma a'r chwaraewyr yma yn dda o Waintudur Jones. 7 cap I Gymru. A mae wedi chwarae I dîm lled broffesiynol Cymru hefyd yn erbyn Lloegr, fusoedd cyn symud I Abertawe. Ond mae'n dipyn o chlysur, fel allwch chi weld, digon i'w drafod, digon o gyffro gobeithio, a mae yn gêm ryngwladol. Lloegr yn chwarae nifer o gemau ar y lefel yma, maen nhw'n chwarae'n gyson, maen nhw'n dîm profiadol, mae reolwr nhw, Paul Fairclough, wedi wrth y lliw ers 2003 mor brofiadol hefyd. Mae'n bach o hanes o ran Cymru a Tîm EC gyda'i gilydd. Am y tro cyntaf fel y fersiwn yma, nifer o fersiynau gwahanol wedi bod ar draws y blynyddoedd. Newn ni dyweli ar gyfer yr anthemau. Digon o sŵn yma, digon o dorf, digon o angerdd yn yr anthemau hefyd. A mae'n olygfa gyfarwydd, dau dîm yn cyfarchu gilydd ar y llwyfan rhyngwladol, ddim o'r gyfarwydd â hynny. Ar y lefel yma I chwaraewyr uwch gyngred Cymru, ond mae nifer ohonyn nhw wedi cynrychioli Cymru yn y gorffennol. Connell Rawlinson yn un o'r rheini, fe yw'r capten heno o'r Seintiau Newydd. Yn I drwy'r tîmau yn y man, ond yn ddifyr o'r 11 sy'n dechrau I Gymru. 2 o'r Seintiau Newydd, 2 o'r Bala, Ceicona a Met Caerdydd. O'r un o Aberystwyth, y Bari a Bangor. Ac o ran y garfan, Malcolm, mae un o bob clwb yn y gyngrair. Mae'n braf gweld hynny.
Mae yn, ond mae yn dîm llawn profiad hefyd. Da ni'n gwybod mae'r dyn yma, Mark Jones, yr reolwr wedi cael ei orfodi i ddewis o'r pot os ti'n licio, oedd o'n medru pob Fairclough o'r Lloegr medru cael llawer mwy o opsiynau i dynnu fewn i garfan o a chwaraewyr ifanc sy'n ganddo fo'r cael. Ond ti'n gwybod be? Nath i'n llawer o boddro canu i'w can genedlaethol na ddo. Felly, dwi'n gobeithio ni ddim boddro troi fyny enw chwaith gyda i am Lloegr. Welcome ddim yn hapus o ran ymroddiad yr anthem gan tîm Lloegr, ond mae tîm Cymru wedi bod yn bloeddio. Mae'n olygfa falch i'r chwaraewyr yma ar y lefel yma, fel ni'n sôn, yn cael gwisgo y Crys Coch o ran Cymru. Ashley Morris yn y gol, a draws y cefn, Kai Edwards, Conor Rawlinson, Mike Pearson, Chris Hugh, canol y Cae Aaron Edwards, Danny Gossett. Wedyn, o'r Met, mae Elliot Evans, Chris Venables, John Owen, Adam Roscoe. Ie, mae yna cydbwysau da i'r tîm, does, yn sicr mae Elliot Evans yn y tîm, yn lle Toby Jones efo'i bartneriad, ac bod ar yr un donfed a Adam Roscoe, mae wedi chwarae fo Met Caerdydd, sgorio dros 25 o goliau, rhwng nhw tymor hyn, am amser i Conor Rawlinson, capten i'w wlad am y tro cyntaf. Am dymor mae wedi cael, mae Port Vale wedi bod yn rhyw sniffio i gwmpas o. Illa i gymryd o'n ystod yr rhad, ydy o ddim wedi arwyddo cytundeb newydd. Ond 4-2-3-1 i Gymru de. Aaron Edwards a Danny Gossett o faen yn amddiffyn. Elliot Evans ar y dde, Chris Venables, mor bwysig heno. Mae lefel ffitrwydd o fedrach ti'n gwestiynnu. Oedd yn gwaith beth a fi gilydd, James Owen. Mae Sargeiniog yn disgyn o fo, so o'n medru bod yn chwaraewr llawer gwell, ond a heno ydy'r nos ynddo fo. Roscoe fel blaenwr, Lloegr heno, 4-3-3. 3 ganol Cae yn chwarae gul ofnadwy. A wedyn ni James Hardy, cadw llygad ar hwn. Oedd yn arfer chwarae Man City, tan mae fo AFC ffail drwan. Ond 3 munud blaen, James Hardy ar dde, mae gwaed y canol. A dwi'n mynd â chdi i ddeud pwy sy'n ar y chwith heno. Ocen maen nhw'n galw fe. Ocen neith i fi. Ocen a Babiri, yr enw llawn. Fedjiri, dipyn o chwaraewr. Ond o ran Lloegr, mae'n siŵr bod y cefnogwr Wrexham yn fwy cyfarwydd â nifer o'i chwaraewyr nhw. Rhan fwyaf o'r tîm ar garfan o'r gyngrau'r genedlaethol. Mae yna 4 yma yn dechrau o gyngrau'r genedlaethol y gogledd. Ond mae'n gwestiwn ni'n clywed yn aml sut bydde chwaraewyr uwch gyngrau'r Cymru yn ymdopi ac yn cymharu a chwaraewyr o gyngreiriau is Lloegr. Wel, ni ar fi'n cael yr ateb i hynny. Cymru yn erbyn Lloegr. A tîm Cymru, fel o'n i'n sôn, o uwch gyngrau'r Cymru. Chwaraewyr Lloegr rhan fwyaf dan 2 ar hugen. Mae'n stori wahanol o ran Cymru, mae gyda Grant Smith yn y gol. Ia, fi gyda Cymru plan y gêm, sam cwestiwn yma ni, mynd ar ryw ddill o chwarae. Mae eisiau setlo sydyn. Oes, mae wedi bod yn marfer yn galad. Ac beth mwyaf mae OTJ ac Mark Jones yn bod yn neud ydy, pan da ni efo'r bel, da ni'n gwybod beth yw'r cyfrifoldeb. Pan da ni heb y bel, da ni'n gwybod sy'n ei gael pobl i lawr. Mor bwysig, pan ti yn neud y dilliau yma, peid anghofio dy gêm dy hun. John Owen ar cyffyrddiad cyntaf iddo fe, sydd allan am dafliad. Lloegr gyda capten Crowsdale yn ôl at Grant Smith, y capten gyda Kidderminster, un o'r chwaraewyr o gyngrau'r genedlaethol y gogledd. Ar fenthyg mae o, Dylan de. Ar fenthyg yn cudi mae o Huddersfield Town, dyna fe ni'n glwad. Ie, dangos y pedigree o bosib. Mae'n Cymru'n chwarae o'r chwythyr dde, so i fi weid yn y coch i gyd. Newn ni ddweud hynny i gadarnhau. Mae'r crysau yn gyfarwydd dros ben, y lliwiau yn gyfarwydd hefyd. Gan bod wedi sôn am liwiau Cymru. Crysau gwyn a'r shorts glas yw Lloegr. A mae rhaid dweud maen nhw wedi cael y gefnogaeth o ran y paratoadau hefyd dros y dyddiau diwetha. Mae Lloegr yn ceisio adeiladu. Chris Hugh yn dal i dir yn gadarn. Aaron Edwards oedd ar draws hefyd. Lloegr yn ceisio adeiladu. Aaron Edwards yno eto yn gyflym. Venables yn cael lawr. Lloegr yn pasio'n gyflym. Staunton i Dan Jones. A maen nhw'n edrych am Oaken, yr esgellwr twyllodrus yma. Pearson yn clirio. Maen nhw dan bwysau, Malcolm? Wel, maen nhw yn oherwydd mae Lloegr jyst rhyw gam o'i blaenau nhw efo'i symudiadau ar y funud.
just cymryd dal yn trio setlo fo Gossett a Aaron Edwards. Ddim yn gwybod go iawn pwy maen nhw'n godi fyny. Oherwydd mae Hardy o'r rhif 10 ma yn just crwydro. Mae'n mynd o un safle i llall, mae'n ffeindio pocedi a mae Lloegr yn ei ffeindio fo. Crowsdale y captain yn lledu ddi. Mae fe'n derbyn y bêl. Nifer y gyffyddiad yn barod i Crowsdale. 7 o garfan Cymru ddrwg fi Malcolm wedi chwarae i dîm Cymru o'r lled broffesiynol neu'r tîm lled broffesiynol dan 2 ar 20 o'r blaen. Mae 6 o'n nhw'n dechrau. Pinnock ar draws. Lloegr yn dal i tir. Eto'r capten Crowsdale sy'n nghanol popeth. Joshua Staunton o Woking. Dan Jones, Pearson yn ei gwylio i Kai Edwards sy'n chwarae fel cefnwr de heno. Edwards a Pearson yn gyfarwydd ei gilydd gyda Chei Conna. Ie, llinell fesur fawr i chwaraewyr Cymru. Ond ti ddim yn gwybod faint o ddaw ti'n agwt tan ti gael dy challenge o. Felly pwynt i brofi ac amser torchi llewis i Gymru. Tra maen nhw yn gweithio'n galed i trio gael y bel maen ôl, pan maen nhw yn chalu. Dyna dwi'n edrych faint o bwysig ydy cadw'r meddiant na. A cael rhyw fath o batrwm i dy chwarae. Rhyw fath o stael. Wel dyma fe, digon da fe ddweud ar y botwm coch, pan mae fe sylwebu o ran sgorio, digon da fe ddweud heno wrth i chwaraewr. Mae'n noson fawr iddo fe, bydd e'n ddyn balch dros ben yn cael arwen Cymru. Venables ar peniad, edrych am Elliot Evans, os na gyfle John Owen. Cymru bron cyrraedd no Horsfall. A'n fenthyg o Huddersfield yn o gynta. John Owen just yn oedi am eiliad sydyn. Yna gyfle arall ddo fe. Owen, Venables, Aaron Edwards. I Gymru enwau cyfarwydd i gefnogwyr a gwylwyr. Uwch gyngor Cymru. A sgorio. Nath i ar chwal. Dyma'r chwal yn Elliot Evans yn colli ffordd. A mae Cymru'n dechrau ymosod Gossett nawr. Mor daclus, mor drefnus yng nghanol y cae. Chydig o le gan Venables, Kai Edwards, gwell gan Gymru, mae yna 4 yn disgwyl yn y canol! Clyrio ma nhw, Rosgrow yn ceisio cael ei ben iddi. Gossett eto, gwych gan Gossett, gwell gan Gymru. Owen, Cymru'n edrych dipyn gwell. Ia, lwcus ond Cymru, just yn newid ger, codi tempo. Ac 1-2 gyffyrddiad ar y mwyaf gan Venables yn ganol cae, gan Gossett ganol cae, fo'n dechrau cael ei droed arni'n cymryd just y cyffyrddiad bach ychwanegol na pan ti angen ar y lefel yma, just i gyflymu pethau fyny neu gadw'r bel. Mae digon yno mewn safle ymosodol. Samuel Ling yn clyrio i Loegr, a fe ar bas reiddiol, Rawlinson y capten. Ar draws, nôl at Ashley Morris, Ling yn enw cyfarwydd, Sam Ling, Leighton Orient, i dad enfwy cyfarwydd, mae'n siŵr, Martin Ling, yn gyn chwaraewr yn gyfarwydd y pêl-droed yn nhw, erbyn hyn. A Lloegr dan bwysau, Rosgrow yn ennill y tafliad, wel dwi ddim yn mynd i stopo gweithio. Na, gwan mae Cymru wedi sylweddoli, mae'n y gêm ar setlo nhw'n munud a cyntaf na, just i weld sy'n siap a system oedd Lloegr i chwarae, rwan. Maen nhw'n oce, Gossett a Aaron Edwards yn ganol cae rwan yn just yn araf bach yn cael mwy o ddylanwad ar y gêm. Chris Hugh, cefnwr chwith y Bari ar ei domen ei hun, mor gyfarwydd ar cae yma'n edrych am Rosgrow, Venables i Gymru, Venables, hanner cyfle, Lloegr dan bwysau, Aaron Edwards, Rosgrow o'r bediad gan y gol Geidwad Smith, Cymru mor agos. Wel, y bel ddim yn dod lawr i Gossett i Venables i ddechrau'r bloc ar hwnna, ond mae'n adlamu'n berffaith ydi. Bawsio i Aaron Edwards yma hyn, a ti disgwyl i rhywun na cael ei riwgo. Yli, Venables o bloc gwych i Aaron Edwards ar y hanner foli. A mae'n arbediad capus. Mae'n beryglus eto, Rosgrow yn cyrraedd yno eto. Bydd hi'n ddifur gweld hwnna eto, achos cyn cael y teimlad oedd hi'n gyfle da iawn i Adam Rosgrow. Wel, mae'n asesu hediad y bel yn sydyn. Mae'n gwybod, mae'n mynd i gael peniad rhydd iddi. Mae'r golwr yn safle nunlla i fi fan hyn, a mae rhaid i Rosgrow. Mae o'n gwybod ei hun o, safon yma wedi dangos tymor yma. Just neu siŵr bod y canolbwyntio ar y cysylltiad ar y bel yma. A be di'r rheol, bob tro pan ti'n penio'r bel, penio i lawr.
O Lloegr ar meddiant, na beth oedd 5 munud o ran Cymru. Edrych mor beryglus, mae yna chwaraewyr yn cyfuno'n barod yn y tîm yma. Felly bod nhw'n gyfarwydd y chwarae ei gilydd, ond maen nhw'n bod yn ymarfer hefyd, a maen nhw'n gyfarwydd y chwarae'n erbyn ei gilydd. A di ma nhw, ond wedi sarthi awdurdod lawr yn y 3-4 munud dwytha yma, ac yn edrych llawer mwy bygythiol, oherwydd gosed a Aaron Edwards yn ganol o cael a di gael gafal ar bethau. Mwy nag unwaith sti, mae Elliot Evans lawr o dde yma, mae o'n mynd i mewn, mae o'n tynnu'r amddiffynwr chwith efo fo, a mae yna ddigon o le i Kai Edwards yn muno ar chwarae i lawr o dde yma. Chwaraewr Met Caerdydd, Elliot Evans ar ei ddydd. Mae'n beryglus dros ben yn osgeiddig ar y degau, ar yr asgell. Yn wedi gweld llawer hyd yn hyn heno, Lloegr colli meddiant eto. John Owen a Chris Hugh. Yn ddifur gweld y partneriaethau yma'n datblygu yn barod, ond mae'r un yn canol y cae, Goset a Aaron Edwards. I fel bod Danny Goset wedi bod gyda'r Seintiau Newydd hefyd. Beth allai wedi bod am hynny? Ia, ti wedi gweld eto tymor un Danny Goset yn tynnu, yn tyfu Danny groen, ac yn Cymru cyfrifoldeb fel chwaraewr rwan yn lle pasio fo mlaen. Beth weld o'n cwyno, just yn brwydro cystadlu am bob pel a wedyn neud pethau'n syml. Aaron Edwards yno yn gyntaf. Yn Lloegr sy'n ceisio newid pethau Ocyn a'r bas James Hardy yn ei chanol i hefyd, ond eto Chris Hugh i Gymru. Da iawn. Venables. A maen nhw'n tyfu o ran hyder. Kai Edwards. Elliot Evans nawr. Wel o flaen dillgada di. Mae'n o dîm da ni rwan. Oce, da ni wedi gweud mantais eto sgorio na ddo, da ni gael rhyw fflachia o fan y gol. Lle falle dyla ni dyn ni well. Ond da iawn. Maen nhw'n edrych fel bod nhw'n mwynhau yn barod. A pam lai? Mae nhw, mae Chris Venables yn just syrthio i fewn i'r rhif 10 na, ffendio rhyw pocedi bach. Wel, ni'n mwynhau gormod o bosib. Maguire, mae hwn yn beryg bywyd. Maguire ar draws gol, mae'r syml o hynny. O Ken a Babeiri wedi taro i Loegr. 9 munud wedi mynd. A Cymru wedi bod yn pwyso. Ond mae ar ben ar ôl i Ocen daro honna. Oedd hi'n gamgymeriad, gawn ni gweld ni eto, ond mae Lloegr ar y blaen o gol i ddim. Wel, ti sôn am lefel glinigol. Wel, dyma di hyn. Mae Mike Pearson yn oedi, mae'n darllen y bas rhy hawdd Maguire. Wedyn, gwych ganddo fo, mae weledigaeth o'i gwmpas yn ymwybodol o lle mae Ocen yn dod i fewn o'r asgell lle. Edrych a hyn, mae'n codi ben y fan slei. Mae'n just rhyw bas bach wrthol, i'w lwybr o, dwi'n gwybod o'i rediad, a just pasio i fewn i gornol y charwyd. Gol, nath nhw'n neud i edrych mor hawdd, ond camgymeriad difrifol. Dan Maguire blaeth Spartans, Ocen dagen am yr Edbridge, na'r cyfuniad. A Chymru ar ei holi, a'r amseru yn siomedig hefyd. Maen nhw wedi bod yn pwyso, ac maen nhw'n ceisio pwyso eto. Owen, Chris Hugh, eto Rosgrown disgwyl yn y canol. Lloegr ar ychydig o bwysau yn Staunton sy'n cyrrio. Just y penderfyniadau bach sy'n neud y gwahaniaeth ar bob lefel. Sy'n neud yr un cywir. Y ffordd mae Mike Pearson wedi agor i gorff i gyrru telegraff os ti'n licio i Maguire yn ymwysodwr. Mae'na dwi'n reiti yn y ddwy ni. Elliot Evans ar gornel, Rawlinson ar y postyn pella. A lle mae'n mynd? Ti'n gwybod yr arbediad na gan y golwr Grant Smith o Bournemouth am arbediad gan Aaron Edwards. Sy'n rhyfedd mae Bournemouth yn drydydd yn y gyngraid a mae gen i fo 16 llechar lan mewn 38 gêm. Smith dechreuodd i yrfa gyda Fulham yn ei academi nhw, gymaint o chwaraewyr tebyg wedi dechrau gyda academiau y clybiau mawr yn Lloegr yn y tîm yma. Ac oedd y gol na yn dweud adrodd cyfrolau am hynny am y profiad sy'n ei tîm nhw. Ocen, Gathi, dechrau gyda Arsenal, fel canodd, fel miloedd o chwaraewyr ifanc, dwi'n mynd dweud, gyda clybiau mawr. Mae yna gymaint ohonyn nhw, yn gymaint yn gadael y clybiau mawr, ond mae yna gymaint y talent yno. Kai Edwards nawr sydd dan bwysau, nôl at Morris yn y gol, oedd angen bod yn gywir Mafed, dyn nhw'n gwastraffu amser. Elliot Evans. Oedd Cymru wedi setlo, wel oedd yna dipyn o dacl ar Venables. Mae Venables wedi cario ymlaen. Crowsdale, y capten, oedd mewn. Ia, be nath Venables o just camu ar ei draws o a gadael i Benelli ni ddfo redag i mewn iddo fo.
O, mae'n gêm dda. Ni'n mynd i hapus ar y sgôr. Dwi'n mynd gweud, mae Cymru yn ceisio newid hynny. Owen ar fforddiad. Faint o fawr ydi John Owen. Ti'n gwybod, dwi wedi siarad efo amdano peth, mae rhai fod yn gorfforol cryfach na hynny. Just dal y bel i fyny, oce, fydych chi'n mynd heibio neb, oce, fydych chi'n pasio'r bel. Just bydda'n gry a gwarchod y bel, tam yn opsiwn. Gyda Aberystwyth erbyn hyn, John Owen. Kai Edwards ar cyfforddiad cyntaf na. Braidd yn drwm, Oaken. Yn o gyntaf, Crowsdale, capten Lloegr. Gossett, ceisio cyrraedd yno, gyntaf. Nôl at Crowsdale maen nhw'n mynd gyda Kidderminster. Yna fe'n chwarae. Un cyngor yn is na Wrexham erbyn hyn. Ni'n meddwl bod y bas na rhy grif yn Dan Jones. O Barrow, ond cadw ddi. Ni'n enwi Wrexham, o Kai Edwards wedi bod gyda'r dreigiau yn y gorffennol wrth gwrs. Conor Rawlinson wedi bod gyda Caer o ddechrau yrfa. Ie, siarad efo Paul Fairclough cyn y gêm, ac oedd yn dweutha fi, 11 oed ydy James Hardy yr 10. Mae chwaraewr bychan o faint o am chwaraewr meddwl fo, gyda fo silky o sgiliau, ac i gefndir ydy trwy Academy Man City. Felly mae'n eto dangos pedigree. Ffwrdd y dag yn Aaron Edwards, nhw'n wedi ennill cic cornel yn sgil hynny. Byddwn ni ddisgwyl Aaron yn rhedag i fewn i'r sianel tro yma, gymaint o egni ganddo fo. Ond 10 ar 20, mae'n dal i mynd, chwaraewr y mis Ionawr, yn uwch gyngor Cymru. Ys neb yn y tîm Cymru yma sy'n holliach mwy ffit na fo. Chris Hugh o'r Bari ar gic cornel. Aaron Edwards sydd yno eto. Bach o look, na'n cwyno fyny Elliot Evans nawr. At Aaron. Chris Hugh yn disgyn yn byr yn bell dros y bar. Mae wedi cael rhywbeth y gos dydy i y Bari, so mae'n un 3 tair dwi'n meddwl. Ond mae'n dod... Cwrdd o beth gwrs yn sedd y deintydd ar mwy o sgorio Falcon. Ia, dwi'n gwybod, dwi ddim yn mynd i'r eisen y gêm, ddo, mynd am bendant yr Robin oedd i fi yn y gadar na. Ond na, nath o fynd i Gyrmani, ond oedd yn plygu'r ôl yn ymestyn i goes, ymestyn i gorff, dim rheolaeth o gwbl ar y techneg na gwaith bechod. Aaron Edwards eto. Elliot Evans ar ostro, maen nhw'n abod i gilydd mor dda gyda Met Caerdydd. Os neb yn dal nôl fan hyn, fel byddech chi'n disgwyl, mae'n Danllyd Pearson yn cystadlu. Mae wedi mynd o blaid Lloegr. Ia, Pearson ddim wedi cael tymor llawn gema na ddo. Ti'n gwybod, dwi'n mynd... Oce, mae'n gwybod na bai foedd o am y gol wrth gwrs, ond ffordd mae'n ymateb rwan di peth. Cymeriad cry, mae angen dangos. Torchi Llewis yn dweud, oce, mae'r camgymeriad yn mynd. Dim mwy o goliau. Chydig o bwysau fan yna. A Ramshaw. A nôl eto gyda Grant Smith. O geidwad Bournemouth. Corter awd yn mynd. A'r gêm wedi hedfan heibio hyd yn hyn. Un gol ynddi. Lloegr ar y blaen, mae Cymru'n chwarae'n dda. Gossett at Elliot Evans, Aaron Edwards yn codi. Mae ddifraich wedi codi hefyd, dwi'n credu a mae'r dyfarnwr wedi gosbi. Wel, oedd y ddau efo'i breichiau fyny. A ni weld eto, Aaron, cadw y gyda'r y bel, a ddau nhw efo'i breichiau fyny. Wel, amddiffyn a eich gwarchod i gilydd, ond hefyd yn mynd am y bel. Chris Hugh yn llithro mewn. Mae'n anodd asesu a chymharu y tîm yma. Chi'n gweld chwaraewr uwchgyngor Cymru yn chwarae yn uwchgyngor Cymru wrth gwrs. A'r tîm Lloegr yn chwarae tipyn mwy aml na'r Cymru. Yn hyd yn hyn, mae'n edrych yn weddol gyfartal o ran safon bod y sgôr o blaid Lloegr. A falle bod y ffaith bod nhw'n nabod i gilydd ychydig yn well yn ffactor ar hyn o bryd. Mae nhw'n pasio'n dda fan hyn, yn adeiladu yn dda. Oaken, y sgoriwr. Eto, mae'n edrych yn llond llaw. Barod i redeg gyda'r bel, derbyn di nôl. Mae Cymru yn dal i tir. Mwy na hynny. Da iawn, cadw'r bel. Aaron Edwards eto. Wel, mae fe mor bwysig i'r Seintiau Newydd. Mor bwysig i Gymru ar un o bryd. Chris Hugh. Yn edrych am John Owen yn yr ymosod. Dwi'n siŵr wneud Rosgro a John Owen. Newid safle bob yn y hyn, jyst i cadw yn amddiffyn. Gofyn cwestiynau, gwahanol cwestiynau wrthyn nhw. Ni sôn am Chris Hugh o'r Bari, Cain McLagan oedd y dewis cynta. Dyna'r teimlad o ran ymosodwyr allan gydag anaf, nhw'n i oedi. Os mae Cymru
yn pwyso eto. John Owen yn ceisio symud y bel yn gyflym. Lloegr di darllen honna yn ceisio gwrth ymosod yn gyflym. Mae yna opsiynau yn aill ochr na'r llall ar hyn o bryd. O, maen nhw'n cyfuno'n dda, maen nhw'n disgwyl yn y canol hefyd. Ond Pearson sy'n clirio, oedd angen clirio, oedd Pinnock tu ôl dy fe. Ia, Cymru jyst cael ei dal mewn trap weithiau lle mae Lloegr yn signal ni ar, a wedyn maen nhw'n gwybod unwaith maen nhw'n curo bel, mae gen nhw chwaraewyr sy'n yn ffeindio pogedi pan mae Cymru mewn meddiant. Felly pan maen nhw yn curo'r bel, maen nhw'n wedi ffeindio nhw sydyn. Mae hyn yn swnio fel beth top i ddweud, ond nid y tro cyntaf na trola heno. Mae'n anodd gweld rhifau coch ar gris gwyn, dwi'n yn siŵr pam, ond mae'r 8 yn troi mewn i 5, mae 6 yn gymysg o'r ddau, a felly mae fi sy'n mynd yn hyn, neu'n hun. Ia, chdi sy'n mynd yn hyn. Mae rhifau gwyn ar gris coch, campus, cwyn o dim, a dwi'n abod nhw, dwi'n gweld nhw pob wythnos wrth gwrs. Gol i ddim, rhywun arall ar y pwynt sylwebu mae'n mynd yn hun bori. Dwi'n credu. Malcolm, pe mynd apus cynnar. Diolch yn fawr iawn i chi ddol. 41 eto. Hyfryd. Bywyd yn dechrau eto. Ella adia 10. Kai Edwards nôl at Ashley Morris o'r bala. Neu'n chwarae i'r bala, nid o'r bala. Ond chi'n gwybod beth dwi'n drial ddweud fan hyn. 19 munud i mynd, 19 munud fwy na lai. A Rawlinson yn colli ffordd nawr. Mae Cymru wedi gwneud camgymeriad arall. Maen nhw wedi cael eu cosbi unwaith gan y gŵr yma, Oaken. Yw yn gallu cosbi nhw eto. Wel, heibio i Pearson ac yn disgyn wedyn ni. Wel, mae'n lwcus gath o efalla ddim y gardyn yma hyn oherwydd mae o'n just, mae o'n i'w gwadd. Tita, mae'n sgil dda gan efo, oherwydd beth di'r gyfrinach ydy, faint o gyflym mae'n neud i droi drosti am un ffordd arall. Mae'n taflu o sgwyn un ffordd, neud y siswn ane a mynd un ffordd i'w chwith. Mae'n bod yn gwylio Danny Welbeck yn ddiweddar, neu mi oedd i'n drosedd ydy? Oedd hwnna'n bendant oedd. Digon te. Cicrydd mewn man peryglis fan hyn. Mae Ramshaw yn llygadu hon. Dros y bel hefyd. Crowsdale, y capten. Mae Pinnock yno. Gen i weld pwy fydd y mentro. Mae Pinnock wedi bod yn misg y goliau yn ddiweddar. Sgwn i os mae troed chwyth Pinnock fydd hi. Wel, dim problem i Morris yn y pen draw. O Mitchell Pinnock yn hwyr mewn i'r garfan o Dover Athletic. Maen nhw 1 pwynt tu ôl Wrexham ar hyn o bryd. Mae fe wedi bod yn taro nhw 8 mewn 8 iddo fe yn ddiweddar. Ia, ac eto, ti'n edrych lle nath o ddechrau o'r Arsenal, Southend, a wedyn mae wedi mynd i Dover rwan. Wel, tra bod ni'n gwylio... Be di'r gwahaniaeth dwi'n trio ddeud pan dwi'n deud am ei cefndir nhw ydy, maen nhw'n cael ei dysgu yn gynnar yn ei gyrfa. Sut i basio, sut i ffendio rhyw ongl bach i ddangos, sut i gael y cyffredin 1-2, a hwn yn sgwennu bob dim i lawr pob fairclough. Dyma fe, Rôl Lloegr. Rôl Lloegr ers 2003. Nath e berswadio chi ystod ar y fainc hefyd, er bod chi wedi ymddeol, dwi'n deall. Mi nath o. A ti'n gwybod be? Na ddeud amdano dyn, mae mor drefnus. Bob dim, gorfod bod i drefn, ac ar amser, trwy'r amser. Gyda fo safona ychal, ond mae swydd o'n hawn meddwl oedd o fi cyn y gem. Pam meddwl fi? Gyda fi 10 scouts yn mynd o gwmpas yn gwylio'r chwaraewyr yma bob penwythnos. O, mae hwnna'n dweud y cyfan am y gwahaniaeth o ran y system, a'r drefn, a'r cyfan o ran y ddau dîm yma am hwnni. Cymru wedi cwrdd cwpl o ddyddiau nôl, wedi bod yn ymarfer yn e Cymru. Mynd nhw fod cwrdd yng nghanol yr eira mawr yn y Dre Newydd, ac mi oedd na gynllun i fod yn deg i ymarfer mwy gael y chwaraewyr at ei gilydd yn y Dre Newydd, ond nath y bwystfil o'r dwyrain lanio yr eira mawr, y beast from the east. Nôl yn y gêm. Mae Cymru'n ceisio dod nôl i'r gêm, ond am bas gan Pinnock at Oaken. Y sgoriwr yn herio Kai Edwards, crysau coch yn ei amgylch hynny. Rawlinson sy'n clirio. Oedd angen gwneud hefyd. Ni'n gweld Pinnock eto. Wedi bod yn amlwg yn ddiweddar. Ie, jyst y gwahaniaethol ar y funud ydy efo Lloegr. Maen nhw mor gyflym o gwmpas y trean nhw mosodol y cae. Dydy chwaraewyr newid safle, 1 cyffredin, 2 cyffredin, chwaraewyr yma 1-2. Neu chwilio am y bas greadigol ddwytha na, yr anodda, yr un sy'n brifo. Dyna di'r gwahaniaeth efo Lloegr, jyst ar y funud yma yn y gêm. Bron hanner ffordd drwy'r hanner cynta, a'r sgôr yn parhau. Lloegr ar y blaen o gol i ddim. Fejiri. Oken y Babiri, Gathi.
Gŵr sy'n chwarae Dagenham yn Redbridge, Mark Jones, y rheolwr. Wedi ennill Cwpan Cymru gyda Cherfyrddin, a ni'n holi'r cwestiwn wrth oswetha i Ryan Giggs. Siwt neu tracwist wrth ochr y cae. Siwt i Mark Jones, penderfyniad da heno. Beth o Ryan Giggs? Beth o Ryan Giggs? Nath e ofyn, beth ti'n meddwl? Wedys i siwt gyn i weld fori. Neud, dydd iau mynd rhwg da fi. Lloegr yn ymosod eto, o bellter, Morris yn cael ei law iddi. Ergyd ar y targed, ie, cofiwch Cymru yn China, ar gyfer Cwpan China. Cymru'n ceisio pasio'r cefn, ond yn gwneud camgymeriad arall fan hyn, ni weld yr ergyd. Wel, mae'n eicon o bwer tu ôl i hwnna, ond Ashley Morris yn ddiolchgar iddo fo, bod ti reit o'i ddaen o lawr i gongwdd o fo, felly oedd yr arbediad, oedd yn ei ti edrych yn awr. Cymru'n amser i drafod Cymru yn China. Yn hwyrach, drwy'r nos gyda Malcolm sydd wedi cynrychioli tîm cyntaf Cymru. Ni'n gwylio'r tîm E. Malcolm wedi chwarae tîm B Cymru, a ni'n trafod hynny gyda fe bore yma hefyd. Dechrau'r 90au, blynyddoedd maith yn ôl. Felly mae'n braf gweld y tîm E, y tîm lled proffesiynol fel oedd e, yn cael ei atgyfodi. O, sa'n cwestiwn am hynny. Mae rhaid chdi feddwl, mae'r rhan fwyaf o'r tîm Lloegr sy'n allan ar y cae, mae'n llawn amser. Drych ydi faint o llawn amser sgynnon ni ar y cae. Aaron Edwards, Conor Rawlinson, neb arall. Na, mae'r rhestr yn dod i'n blaw chreuwr y Met yn ôl rheolwr pob tîm arall yn Uwchgyngor Cymru wrth gwrs. Mae pawb yn gweud bod nhw'n llawn amser. A Lloegr yn bygwth eto, maen nhw'n disgwyl amdani yn y canol Chris Hugh. Yn arafu pethau. Lloegr llawn trici ar un o bryd. Yr ergyd o bellter eto gan Pinnock. Mitchell Pinnock o Dover Athletic. Mae fe'n agosau. Mae wedi cael gwiriad o rwla. Dwi'n saff os nath Ashley Morris cael oddi wrth. O, wel, gan i weld eto. Igon o pwer eto. Faint o llonydd ydi o pan mae o'n cymryd yr ergyd na'r. Dyna ydy... A James Hardy yn nghanol popeth hefyd. Edrych a faint o sydyn mae draed o yn symud. 21 oed. Digon o potensial. Cornel gan Loegr, Morris allan. Cornel yn uchel, ond ddim yn achosi problemau. Cyn y gêm, o'n i'n meddwl ella, oherwydd edrych ar cefndir a tîm, edrych, faint o fwlch fydd na. Oes a llinell, ydych chi pwyso mesur, lle yda ni yma yng Nghymru, yn yr Uwchgyngor, efo chwaraewyr yma. A ti'n gwybod fe, dyn nhw'n wedi bod allan o'i le, fe ydych chi'n gweld anfarth. Ia, yn ymosodol, maen nhw i pi bach mwy glinigol efo'i pasio, cywindeb pasio, efo'i cyffyrddiadau, efo lle maen nhw isio brifo Cymru. Ond camgymeriad, nath i lini fyny i gol nhw. Ie, camgymeriad gan Pearson a Lloegr ar y blaen. Mi fydd rhai yn dweud hefyd, falle bod na chwaraewyr o glybiau uwch yng Nghymru'r Genedlaethol Lloegr sydd ddim yma. Ond mae rhai sydd yma. Edrych yn dalentog dros ben ar un o byd o'n Cymru sy'n pwyso. Sôn am dalent Aaron Edwards, Elliot Evans, Ross Rowe yn y canol. Maen nhw'n cyfuno i Met Caerdydd mor aml. Ydyn nhw'n gallu llusgo Cymru nôl mewn y gêm yma. Yes, Elliot yn meddwl, dwi'n meddwl, rhai fo wneud mwy mewn i'r gêm, rhai fo creu argraff, rhai fo cael y bel, cymryd pobl ar, a cael un o ddau o grwysiadau fewn i gael y hyder. Os chi'n meddwl naturiol am sut maen nhw'n gwneud dau clybiau ar un o byd, chi'n gweld dau chreuwr o'r Met. Dyw'r Met ddim wedi bod ar ei gorau yn ddiweddar. Madam Ross wedi bod allan am gyfnod hir gyda Anna, felly bod hynny ar ei meddyliau nhw hefyd. Ond mae ambell i chreuwr sydd ar ei gêm fel nghanol y cae fel goset fel Aaron Edwards. Felly fel rheini sy'n mynd i wneud y gwaniaeth. Wel, dwi'n siarad trwy brofiad i pi bach. Ti'n anghofio ffordd ti'n chwarae dy glwb pan ti'n chwarae dy wlad. Mae'n gêm hollol newydd. Ti'n chwarae fo chwaraewyr gwell o dy gwmpas. Felly, sa fi'n mynd edrych ar hynna fel esgus ar y funud. Oedd y bas yn drwm gan Aaron Edwards. Felly Cymru ec yn erbyn Lloegr heno i chi lot mwy o bêl-droed i ddod ar S4C. Nosfori, mwy o sgorio. 96, digon amser i drafod y gêm yma hefyd. Edrych ymlaen at Cymru yn China. Fel chi'n gweld ar y sgrin, a chi ddim yn gweld pethau. Owain Tudur-Jones, Danny Gossett fan hyn. Mae fe'n farbwr, wedi cael ei fforddi fod yn farbwr. A Owain Tudur-Jones draw i gael cropad, neu hercan
ganddo cyn y gêm. Di Sul, y Seintiau Newydd yn codi'r clws eto, o bosib yn uwch gyngor Cymru, mae'n fyw ar S4C. Holl uchafbwyntiau y penwythnos nos lun ac yn y canol, ond yn ei gêm yr yngwladol yr S4C Cymru yn China. Uchafbwyntiau honna ddydd Iau, bydd y gêm yn fyw ddi llun, ni'n siŵr pwy fydd nhw'n chwarae eto. Gledd i chi o bêl-droed. Nes ti weld garfan Uruguay? Do. Luis Suarez. Wedyn wrthyn PSG Cavani. Bosib rhywle bod tîm ec Uruguay yn chwarae heno, mae Swebr yn mynd yn welsoch i garfan Cymru sy'n China. Gareth Bale na. Y Lloegr sy'n fan hyn yn pwyso eto. Ocyn. Yn erbyn Kai Edwards. Maguire yn y canol. Chris Gwyn yn disgwyl amdani. Dan Jones. Olaf Closedale. Am unwaith y bas ddim yn gywir. Cefnogwyr yn codi can. Ceisio annog y chwaraewyr. Dipyn lawr ma'r Barc Jenner hefyd. Mae'n nhw'n gwylio Lloegr yn ymosod eto. Ar hyn o bryd. A James Hardy, wel yn barod amdani. Ddim wedi derbyn i Pinnock. A nhw'n rheoli pethau ar hyn o bryd. Chwaraewyr Cymru i gyd yn ei hanner ei hun. Mae jyst ofn ganna fi ar Hardy yn jyst symud i fewn i y rôl 10 ma tu ôl i Maguire fel blaenwr. A sa neb yn godi fe fyny eto. Nawr y dde yn herio Hyw. A mae Hyw yn barod amdani. Benderfynol hefyd. A gwaith da gan y cefnwr chwith a gan John Owen. Dyn nhw ddim wedi llwyddo cadw ddi ar y cae. Mae'n goffo gweithio'n galed i ganolbwyntio ar hyn o bryd. Ia, a ti'n edrych ar y cae am arweinydd dod. Mae Aaron Edwards yn trio cael ei fath o drefn yna i wneud siŵr bod nhw'n trio bod yn gul ar adegau i wneud siŵr bod o wedyn yn mynd a marcio Hardy. A bod yna ddim ongl iddo fo cael y bel i fewn. Rawlinson y capten, os o'ch chi fan yna, ddim yn capten fel arfer gyda'r Seintiau Newydd. Ond dyna'r penderfyniad heno, yn ran Mark Jones ac Owain Tudur Jones. Mi oedd yna dîm amateur gyda Chymru am y rhan fwyaf o'r ugeinfed ganrif. Tan 1974, ni wedi gweld tîm lled proffesiynol yn cystadlu hefyd. Ac ers hynny, tîm lled proffesiynol dan 2 ar 20, ond oedd hwnna i ben am gyfnod. Y Lloegr yn pwyso eto, Hardy yn llygadu ddi. Maguire a Pinnock yn mentro. Goset yn hapus i glyrio. Roscoe yn edrych am gicrydd, dim byd yn mynd o'i plaid nhw ar un o bryd. Cyfnod anodd i Gymru fan hyn, hanner awr di mynd yn y gêm. Wel mae yn, oherwydd pan mae Roscoe gyda cwffio am peli a cystadlu efo peli sy'n uwch i benno, dy ddim yn mynd i weithio. Mae rhaid i Cymru cymryd y bas, bod yn igon hyderus i cymryd y bas bach ychwanegol yn ganol y cae i gael gwasanaeth gwell i fewn i Roscoe. Felly mae Roscoe yn mynd i dal y bel i fyny. Ar y funud, dwi'n methu cymysgu i chwarae. Fedrith o'n dod yn fyr i gael y bel, fedrith o'n rhedeg o Sianeli, ond wedi Cymru ddim yn cael gafel ar y bel. Goset. Nôl at Pearson. Un gol sydd ynddi. A Cymru wedi dangos fflachiadau. Bydd nhw'r potensial i fygwth fan hyn. O'n i sôn bod yna dîm lled proffesiynol wedi bod. Ambell i reolwr yn y gorffennol. Terry Boyle wedi bod yn ngofal y tîm yma. Hefyd, mi oedd na un tîm yn cynrychioli uwch gyngred Cymru yn 90au. Nigel Atkins yn cymryd gofal o'r tîm yna am gyfnod. Felly mae yna fersiynau gwahanol wedi bod, ond dim byd y gymaru ar drefn sy'n Lloegr. Venables yn llithro mewn. Owen i Gymru. Os na gyfle i Gymru, Owen heibio'r gol am eiliad. Mi o'ch chi'n meddwl bod yr ymwysodwr wedi taro am eiliad. Mi o'ch chi'n meddwl bod Cymru nôl ynddi. Wel, dwi'n meddwl nath o'r un llygad i'r golwr yma ma do. Ti'n edrych gwych gan Venables, penderfynol yn y dacl, at Owen mae'n codi ben, mae'n gweld o golwr yn ganol y gol, a mae'n mynd i grymannu un gornel, mae'n tynnu un sydd i trio cael ei fewn i'r postyn cyntaf na, a ti'n gwybod fe mae o'n arlwcus oherwydd mae'r golwr di mynd ffordd arall. Mae di hollol dwylla fo, a mae'n modfeddi heibio'r postyn i Gymru. Mi oedd Grant Smith yn gwylio ac yn gobeithio. Ond fflach
gan John Owen. O, bendant, y Venables yn benderfynol. Mwy o hynny sydd angen, mwy o... Mae digwyddiadau bach fel yna, mae'n ysbrydoli. Mae'n medru bod yn heintydd ar y cae. Danny Gossett o Fangor, Aaron Edwards o'r Seintiau Newydd. Maen nhw'n cwrdd yn fyw'r S4C cyn bo hir. Yn erbyn i gilydd wrth gwrs, Morris at Kai Edwards. A'r dechrau i gael gan Gymru, oedd hi bron cyrraedd Rosgro. Ond mae Owen yno, a Venables yn cynorthwyo Owen yn medro eto. Wel, mae wedi cael un cyfle, mae'n ffansio un arall. Wel, ia, bob dim yn anghywir am hon, mi gath allan o'i draed yn iawn. Ond wedyn, efo'r ergyd, edrych allan mae'n droed o'n sefyll. Y droed mae'n sefyll ar, mae'n ymestyn. Felly diolch yn agos i'r bel i gael y pwer trwy gorff a wedyn trwy goes a trwy'r bel. Lloegr wedi cael ei gorfodi yn ôl ychydig. Sylweddoli Cymru wedi camu fyny'r cae yn bendant. Mae'n tro allan o'r cefn. Mae'n ei bod dan bwysau am gyfnodau fan hyn. Ia, os gynnwch chi bwysau ar y bel, mi fedrach chi symud 5-6 llath i fyny'r cae, wedyn mae pawb mewn cysylltiad efo'i gilydd. Os oes ddim pwysau ar y bel, fedrach chi wneud hynny. Hardy yn ôl at Pinnock. Horsfall. Ar benthyg o Huddersfield gyda Kidderminster fel ni'n clywed yn gynharach gan Malcolm. Dan Maguire wedi bod yn amlwg hefyd. Ling, Samuel Ling yn cadw pethau i fynd. 4 mewn Crys Gwyn yn disgwyl wrth ochr Cwrt Cosby Cymru. Pinnock cynnig i hun eto. Hawdd yw adnabod y gwall golau, mae'n dal yn fywiog yng nghanol y cae. Ie, fydech chi'n dweud bod Cymru, bod nhw ddim efo'r bel ar y funud, nhw wedi chwarae fe'i gilydd o blaen. Maen nhw wedi bod gweithio ar y trefn, maen nhw bod 5-6 llath, oddi wrth i gilydd, mae'r dyn agosach i'r bel, yn cael bel lawr, wedyn mae pawb yn syfflo draws tu ôl o fo. Mae'r chwaraewr James Hardy, wel dan bwysau gan Aaron Edwards, Venables hefyd, yn dwyn y meddiant, a Cymru yn colli'r cyfle yn syth y capten Crowsdale yn camu fewn. Mae'n ôl gyda'r cochion, Gossett. Bas yn gyflym ac yn gywir at Venables. Mae'n digon mewn safle ymwysodol, Aaron Edwards yw un ohonyn nhw. Sawl gwaith ni wedi cael y rhediad yna o ganol y cae gan Aaron Edwards. Danny Gossett, wel dwi'n sgorio llawer, does bosib. Mae Gossett yn mynd i greu Rosgro, mae wedi gwyro, mae'n gic gornel, gwell gan Gymru. Wel, yn y diwedd, ti'n gorfod ella edrych ar Horsfall y fan hyn, ydy'n cael ei droi gan Rosgro nac di, pel wych a chwarae gwych gan Gossett, jyst yn ei lithro fo'i mewn, lawr yr ochr, ond beth sy'n digwydd mae Horsfall mynd ar draws a cael y gwiriad. Elliot Evans o Met Caerdydd ar gic gornel. Wel, syth lawr gorn cwddwg y golgeidwad maen nhw'n gweud, dwi'n credu Grant Smith yn gyfforddus. Ia. Pearson. Ti'n just teimlo weithiau mewn gema lle ti'n cael siar o'r gem, mae rhaid chdi gymryd mantais, a mantais di wrth gwrs sgorio gol. A di Cymru just ddim di croesi llinell yna eto. Dim eto, ond digon amser i fynd gyda gynnwys 10 munud o'r hanner cyntaf yma. Wel, pan maen nhw'n cael ei siar, maen nhw'n chwarae dda. Maen nhw'n heiddi'r gol efo rhai o symudiadau a syniadau. Wel, ni'n gweld camgymeriad arall a ni'n gweld Lloegr yn mentro eto. Ni'n meddwl bod Morris am ddod allan am dacl gan Connell Rawlinson i rwystro Oaken. Oedd angen bod yno. Os yna neb cyflymach a Connell Rawlinson yn y gyngrair fel amddiffynwr. Mon Sislevich sydd wedi allan trwy'r tymor i Seintiau Newydd sy'n gyflymach efo yn y gyngrair. Am gryfdar i gael pan gyda chdi newid ger fel yna a wneud y dacl. Cic gornel i Lloegr yw i. Ramshaw, ni'n beryglis. Gael am hanner eiliad, chi'n mynd siŵr pa ffordd mae'r bel na'n mynd, ond Aaron Edwards sy'n clirio. Wel, mae o'n methu'r dyn cynta, ond os am un Crys Gwyn yn ei Loegar, ac Aaron yn just cael ei ben iddi. Dan Jones o Barrow. Tafliad hir fydd hon, lle sicrhau chi. Mae'n anferth o dafliad, mae Morris yn gwybod hynny. Mae Morris allan. Nath o'n i glwad o'n gweiddi fyny fan hyn. Gweiddi'n gynnar am ddiffynwyr wrth i bodda. Just cymryd yr amheuaeth na o'r awyr, dwi'n dod. Dan Jones wedi sgorio yn y byw Wrexham tymor hyn, Wel, do. Bydd cefnogwr Wrexham yn abod nifer o'r chwaraewyr yma. Elliot Evans, dan bwysau, yn gwaith dan am ddiffynol gan Lloegr.
Bydd Lloegr digon hapus da'r perfformiad yma yn yr hanner cyntaf. Reolwr nhw Paul Fairclough. Mae wedi bod yn reolwr gyda Lloegr ers 2003, Stevenage hefyd, nawr oedd yn gyfaill dy Malcolm Barnett. Digon o brofiad, gymaint o brofiad. Gymaint o chwaraewyr profiadol wedi chwarae'r tîm yma hefyd. Ia, cyn ddim o gael y swydd yma dipyn o flynyddoedd yn ôl. Oedd o'n gweithio i Nike ac i Arsene Wenger drosodd yn Africa. Felly mae wedi bod yn gwmpas y byd yn gwylio. Os faint o ymchwil chi'n gwneud ar y we, neu dros hen lyfrau, mae Malcolm yn gwybod rhywbeth chi erioed wedi clywed ar blaen chwarae. Dych chi'n afo pawb. Sdim byd tebyg i cwrdd o pobl. Nes i'n dweud bod fi'n ffrindiau fo. Chi'n berson pobl, Malcolm. Chi'n sgwrdd neu busnesau. Dwi'n mynd siŵr busneslyd, na fe. Gwych, gwych. Pearson. I Gymru 7 munud i fynd yn hanner cyntaf. Adam Roscoe sydd glawr y canon. Oedd mor syml o hynny. Ac allan daeth Grant Smith, ond Lloegr yn ansicr. Roscoe hefyd ddim coet yn siŵr, ond Hardy colli ffordd am unwaith. Ti'n gwybod be, oedd ddim yn bel sal o gwbl na goedd. A Roscoe gweld ti do dros ti. Ysgwyd, ia, mae'n sgil anodd. Ond o'n i'n meddwl, fel ymwysodwr, ti'n gwybod yn dy ben, sgwyddoch chi rhyw deimlad yn tôl dy ben, lle mae'r golwr, lle mae'r safle fo. Ac oedd o, di dod hollol o'r wrth y llinell gol, sa'ch chi'n cael unrhyw fath o cyffyrddiad ar ni, a sa'n codi dros fo, sa'n gol. Ia, sa'n wedi bod yn gol spectacular fel da ni gael o'i. Ond mae rhaid chdi feddwl, fel blaenwr, mae ar. Venables at Roscoe ac eto mi oedd na gyfle i gyfuno gyda Elliot Evans. Wedi colli ffordd Pinnock i Lloegr. Am bod Roscoe i wedi cael llawr o'r bel na hanner cyntaf yma. Mae'n ella esgus bod o ddim ar rhediad y gêm os ti'n licio. Yn sicr, oedd o'n mynd i fod gyntaf i'r bel na sydd wedi cael y cyffyrddiad. Ambell i opsiwn diddorol ar y fainc o ran Cymru. Maen nhw'n cael gwneud 5 eilydd yn y gêm yma, felly gen i weld faint bydd Mark Jones eisiau mentro. Kane McLagan ddim yna, wrth gwrs, prif sgorwyr y Bari tymor yma. Allan o'r garfan. Wel, mae Oaken drwy'r canol i Lloegr. Chris Hugh yn ei wylio. Dan Jones i chrymanu, ond dim problem i Morris. Wel, yn ei pel di hon i ddechrau. Mae Mike Pearson i uniongyrchol, ond sbia. Mae'n edrych... Oedd hi yna i ddyfodoedd i Gymru ti ar y cyffyrddiad cyntaf, sydd wedi creu fi bach o sioc i'r golwr, 45% o bob gol, yn cael ei sgorio efo un cyffyrddiad cyntaf yna. Ond mae'n gadael i, mae'n trio reoli sy'n anoddach na just helpu ar. Dwi ddim yn cymharu Adam Roscoe o Jamie Vardy, ond fe welswn ni Vardy yn ddiweddar yn neud y sgil yna, bel dros i ysgwydd. Fel chi'n gweud, dim pwer, just y cyffyrddiad perffaith yma. Dwi'n gobeithio fydd Roscoe wedi gwylio Jamie Vardy dwi, o'n i'n gwylio chwaraewyr i ddod bron i chwarae, efo, ar ei delwedd bach yn ymhen, lle o'n i'n mynd iawn ta. A fydra fi neu hynna, pa mae'r sefyllfa'n dod, pa mae'r amser yn dod, a fydra fi fod mor dda hynny. Hei, nes i trio cofio ag llwyth dros y traws, ond ar diwedd y dydd rhaid i gael meddyliau i fod y well, a cael dychymig i fod y well. Wel, nath ambell i dros y traws, nath nifer fawr mewn i'r gol hefyd. Cyn ymwysodwr Cymru, Malcolm Allen sy'n gyda fi, o Watford i Millwall i Norwich i Newcastle. Dwi'n siŵr am y drefn, felly fod ddim yn gywir, ond pan mae fe'n sôn am sgorio goliau, fi'n credu bod yn gwybod am beth mae fe'n sôn, felly angen un ar Gymru nawr, ond Lloegr sydd ar meddiant. Pinnock yn ddofn yn ei hanner ei hun, o'n i'n enwi rai o'r chwaraewyr amlwg sydd wedi bod gyda Lloegr lawr y blynyddoedd. Alan Smith, gynt o Arsenal, Sean Teal, DJ Campbell, Andy Hessenthaler, cwpl wedi cynrychioli tîm cyntaf Cymru, Steve Morrison a Danny Collins wedi chwarae'r tîm yma. A Steve Morrison yn chwarae, ni'n dweud rwy'n yn gynharach, yn yr rhyl, ac Ashley Morris yn torri goes yn yr un gêm, golgeidwad Cymru heno, anaf cas dros ben. Dim fi sy'n cofio hyn, jyst yn fi fel chi fi'n busnesaf, fi'n cael sgwrs da rhywun cyn y gêm. Mae'r sgwrs fach na cyn y gêm. Chi'n dysgu mwy na chi'n gwneud am ddyddiau yn trio wneud unrhyw waith cartre. Rwan ta, mor bwysig, 3 munud i'r egwyl. Just dwi'n gweld pawb, wel mae'na 4, Pearson, Conor Rollins yn Kai Edwards yn ganol, yn dweud, come on, pwysio marcio bwy, os di chdi sgorio, bai chdi ydi. Just canolbwyntio ar dy ddyn.
Dan Jones o Baro sy'n mynd i chymryd i. Dyna amddiffyn yn uchel. Morris yn ei gwylio. Wych. A dyna pam oedden ni'n amddiffyn yn uchel. I adael y lle na gyd i Ashley Morris. Just fel o Dai Davies i'n tro de. Paid a dod i mewn i'r cwrs cosbi yma, hwn o'r rar fyd i hwn. Paid a dod i mewn i yma. Get off my land. Ashley Morris yn y gol yn derbyn ni. Mae'n cymryd amser i Gymru dechrau'r ymosodiad yma. Maen nhw'n agosau. Roscoe! Eto mae'n isel a mae'n bell o'r gol. Oce, pethau mae'n mynd yn iawn iddo fo, ond oedd o'n positif. Nath o fynd am yr ergyd. Dal ddim yn argyhoeddi fi yn 100% bod o yn mynd i sgorio. Just 5 llath ar 20 i Cymru ar, fel ymosodwr. Oedd o ddim pwysau na chdi. Mae o fe safon am ei o diddangos i ni. Mae o'n gwybod ella bydd bach y siomedig o fona. A bydd y sgwrs ar yr egwyl yn ddifur. Malcolm wedi sôn yn barod am Paul Fairclough, rheolwr Lloegr, yn drwyadl, yn drefnus dros ben. Profiad Mark Jones, ond, i fod yn deg, wedi bod yn sefyll gyda ni yma fe yn y blynyddoedd diwetha. Mae wedi ennill cwpan Cymru, cofiwch, felly mae fe'n gwybod am be mae fe'n sôn. Ac Owain Tudur Jones yn dechrau daith yn y byd hyfforddi. Tipyn o waith yn nhw'n wneud ar yr egwyl. Wel, dim yn y marn ni gymaint hynny, oherwydd maen nhw wedi bod i gombodlon efo'r perfformiad rhan fwyaf o'r hanner cyntaf. Ia, mae Lloegr yn weld dipyn bach mwy clinical o flaen y cwrs cosbi lle maen nhw'n mynd i fatha wan newid. Maguire sy'n mewn, tynnu ddyn nôl yn hyfryd at Hardy, taro'r bar, a mae Oaken yn penio dros y bar. Mae'n ddihangfa i'r dreigiau, ond nhw gymryd honna ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Mae'n stori dydi lle, Cymru yn y gêm gymaint, wedyn maen nhw'n picio pocedi ni, edrych am ysdi digwydd. Maen nhw'n edrych fel sgorio bob tro, maen nhw'n picio pocedi. Maen nhw'n cymryd mantais, gwych am Maguire, tynnu bel yn ôl, Hardy taro'r bar, dyna fod i sgorio. Ond wedyn, mi dyna y dyn sydd wedi sgorio yn barod, mi dyna fo wedi sgorio fe ben. Bant nhw eto yn eiliadau ola yr hanner cyntaf. Hanfodol bod Cymru ddim yn ildio. Gallen nhw'n gwneud yn well na hynny. Sgiliau hyfryd gan Aaron Edwards yn edrych am Roscoe sy'n cam sefyll. Oedd hi'n agos. Hyfryd gan Aaron Edwards cyn hynny yng nghanol cae. Ia, ac am y tro gyntaf allan y hanner, ail dyla fi ddeud i Roscoe, dynnu'r wrth ysgwydd. Mae'n bwysig bod yn chwarae oddi wrth yr ysgwydd yr amddiffynwr weithiau, nath o just cam amser i rediad yma rwan. A dyna ni, un gol sydd yn ni. Fejiri, Oaken a Babiri Gathi. Yn dilyn camgymeriad gan Mike Pearson, chwaraewr Dagenham yn Redbridge. Cael 9 gol yn y gyngrair tymor yma, chwaraewr cyffroes. A fe yw'r gwahaniaeth mewn gêm gyffroes. 1 gol yn unig yn gwahanu'r ddau dîm, y ddwy wlad ar yr egwyl. Tipyn o gyffro, ni'n disgwyl mwy yn yr ail hanner. Dewch nôl ato ni, mewn tua chwarter awr.
Croeso nôl ato ni. Cymru C yn erbyn Lloegr o Barc Jenner yn y Bari, a Lloegr sydd ar fantais wrth i'r ail hanner dechrau fan hyn. Gol yr asgellwr Fajiri, Ocyn a Babiri. Ocyn maen nhw'n ei alw fe, sy'n newyddion da'r sylwebwyr. Y broblem mawr o'r amddiffyn yw bod y dal ar y cae, neb wedi eilyddio yn ystod yr egwyl. Mae yna 5 eilydd yn opsiwn i'r ddau dîm. Ond o ran grym ymosodol, mae Lloegr wedi edrych yn beryglus. Yn ar y degau Cymru hefyd wedi bygwth, ond ddim yn gyson, a maen nhw'n dechrau'r ail hanner ar y droed ôl. A Pinnock yn ymosod, a dyma'r sgoriwr Ocyn yn herio. Mae wedi newid esgyll, byddai'n ymddangos. Yn y sgil yn dod i ddim. Goset yn ceisio cael ei drwodd i rostro, sydd wedi bod yn dawel i raddau yn yr hanner cyntaf na, gweithio'n galed, ond dim llawer dim yn o'i blaid e. Wel, Aaron Edwards oedd yn trio jyst cael y bel rownd y gornel iddo fo, jyst dal y bel i fyny iddo fo, ond oedd o wedi rhedeg lawr y sianel. Felly dim ar yn un dormen. Sam Ling at Ocyn, a chapten Cymru yno, Conal Rawlinson ar draws, so maen nhw'n ildio. A gic gornel reit ar ddechrau'r ail hanner. Ie, dorfen fan hyn yn trio codi'r sŵn. Ni trio cael ei tîm yn ôl i fewn i'r gêm, tackle wych ar y capten. Yn lle neu camgymeriad eto, jyst amser un berffaith, ond ildio'r gic gornel. Rhaid peidio ildio fan hyn. Reit ar ddechrau yr ail hanner. Lloegr sy'n pwyso. O, mae'n achosi problemau. Mae yna drosedd yn mynd o blaid Cymru, y croesiad gan Ling. Yn dipyn o groesiad, iddi ddim yn Ling di long, chwaith Malcolm. Dyna dechrau'r ail hanner. Ond Chris Venables wedi cael ei ddal ochr anghywir i Dan Jones ar y postyn bella. Felly jyst cadw llygad a cadw safle'n gynnar di peth wedyn. Fydech chi farcio fo'n hawddach. Tîm Cymru yn enwau cyfarwydd i ddilynwyr uwch gyngrau'r Cymru. Fel ni wedi sôn yn barod, bosib bod cefnogwr Wrexham yn fwy cyfarwydd a chwaraewyr sy'n hym Lloegr heno. 7 ohonyn nhw yn Cyngor Cenedlaethol Lloegr, 4 yng Nghyngrair Cenedlaethol y Gogledd. Ie, dwi'n siŵr mae'n dyn yma Mark Jones wedi bod yn annog i chwaraewyr. Da ni wedi cael yn cyfnodau gorau yn y hanner cyntaf yna wrth wasgu'r chwarae, symud yn amddiffyn i fyny 10 lladd, sy'n wedyn yn mynd i symud chwaraewyr gan o cae i fyny 10 lladd. Wel, maen nhw'n pwyso nawr yn ceisio gorfodi'r camgymeriad. Goset yn ei chanol i. Yn herio Mitchell Pinnock. Wel, mae pawb mewn cysylltiad efo'i gilydd pan mae'r amddiffyn yn neud hynny. Peniad Pearson, Goset yn troi, mae fe dal yno, dan bwysau hefyd. Crysau Gwyn yn ei amgylch hynny, ond Cymru sydd ar bil. Diolch i Goset, Venables yn croesi. Nawr mae'n y gyfle, John Owen, taro'r target. Ond Smith tu ôl iddi. Wel, o gynnu fo'n penderfyniad i wneud oherwydd oedd yr ergyd a draws y gol ddim yna oherwydd oedd yr amddiffynwr na, felly oedd o'n gorfo chwipau fewn at y postyn gyntaf a wneud y gol o'r weithio oedd y beth bwysig. Croesiad i'r post, mae'n cael ei allan o'i dad y sydyn. A mae'r pwer tu ôl i, mae'r arbeder yn gorfo bod yna. Chris Hyw y gwrlleiol o'r Bari i'w chymryd i.
Lloegr yn gwneud digon, Goset, cyffyrddiad yn drwm, mae wedi gwneud yn wych i gadw'r meddiant, Danny Goset. Aaron Edwards hefyd yno, Crowsdale, captain Lloegr. A Bel. Mi oedd hi'n dipyn o bas at Maguire. Dan Maguire nawr. Yn herio amddiffyn Cymru. Maguire, Oaken, Lloegr yn taro eto, syth at Morris. Gol geid bod y bala yn gwneud i waith. Ie, mae Pearce yn dibrifo, mae o di mynd drosodd ar i... Mae un ôl ar ei traed, o'n sydyn ond Oken, mae'n o le mae eisiau. Mae rhaid i un o'r amddiffynwyr canol marcio ydi cryfdar nhw. Mae rhaid nhw ddod allan i wneud y bloc. Oken rhy hawdd, gwynebu'r gol, a'r betiad yn hawn y diwedd Cymru lwcus. Hwn y chwaraewr da. James Hardy yng nghanol popeth, rhif 10, Lloegr. Colin Rawlinson sy'n clirio. Dan Jones, nôl at Hardy eto, mae'r menig mlaen yn weithiau, mae'r afterburners mlaen hefyd yn dawnsio drwy'r amddiffyn. Gymyn o grysau coch yno, tipyn o ymdrech i gipio'r meddiant na nôl. Mae Hardy a Maguire a Oaken wedi bod yn beryglus, a mae Cymru wedi gwneud camgymeriad, John Owen y tro yma. Falle mae yn ymosodol o bosib Malcolm ni'n gweld y gwahaniaeth, mae Lloegr yn ddi-gyfaddawd. Ie, cyflymach dyn nhw de, mae'n chwarae un cyfryd, dau cyfryd, chwilio am yr un, dau. Mae yna bwrpas i'w meddiant nhw o gwmpas y cwrs Cosby i gael end product, da ni gael fod wbeth da ar ddiwedd i symudiadau da. Elliot Evans, un o'r chwaraewr y Met yn y tîm, dau ohonyn nhw fe Adam Roscoe. Dim un tîm yw'ch yn Cymru gyda mwy na dau yn dechrau heno, dau o'r Seintiau, dau o'r Bala a Cheicona hefyd a Met, fel ni'n gweud, un o'r un wedyn ni o Aberystwyth, y Bari a Bangor, ac o ran y garfan, mae yna un chwaraewr o bob clwb yn y gyngrair. Mewn y garfan, dwi'n yn siŵr os oedd hynny'n fwriad, wel, dwi'n yn credu oedd yn fwriad, achos mae hynny wedi digwydd oherwydd chwaraewyr wedi gorfod tynnu allan, ond mae'n braf gweld e. Ie, tra mae sgôr yn aros fel hyn, wrth gwrs, un gol sydd yn cyfle mawr i Gymru. Medru dod yn ôl, ond efalla mynd trwy meddwl Mark Jones ydi Toby Jones sy'n ar y fainc heno. Mae o'n chwaraewr wneud beth a ddigwydd, dim disgwyl o ddigwydd. Mae'n gyflym, mae o'n dwyllodrus, sgiliau ganddo fo i greu rhyw gol bach neu bas bach, rhywun arall sgorio efo. Eto, Cymru'n cystadlu'n nghanol y cae. Goset a'r gwaith Cai Barhaw at Venables. Sa'n mynd sioc anfarth chwaith. Mae Mark Jones wedi cael ei dynnu fewn i'n garfan am reswm do. Da ni'n gwybod mae o'n i pi bach o sgoriwr. A Roscoe ddim mellari ora heno. Mae'n gallu creu hefyd Jordan Cottrell ar y fainc o'r Bari, un arall sy'n gallu creu y newid gêm, ond Lloegr sy'n ceisio newid pethau fan hyn. Maguire eto, mae fe'n disgyn. Mae yna chwibo, mae'n gic o smotin. Nadi. Neu cic rydd, beth yw'r penderfyniad yma? Ti allan i'r cwrt. Nath e bwyntio mewn dau gyfeiriad gwahanol, a drysu fi'n llwyr. O na, ti allan oedd i bendant i fi, edrycha, pa mae gwair yn dod ti fewn i ddyn yn fanna. Dwi ddim yn siŵr, Malcolm, dwi'n credu mae'n cic o smotin yw i. O na. Mae wedi mynd at y smotin. Mae Llimanw sydd wedi rhoi ti, fydech ti credu hynny, dydy ddim yn cic o'r smotin. Mae Chris Pugh di, mae di fatlu fod do wrth redeg ar ei draws o, ond o ddim yn y cwrs Cosby. Oaken ar gynta, Oaken ar cyfle o'r smotin, chwaraewr Dagenham yn Redbridge yn erbyn Cymru. Wel, dyna sut chi'n cymryd cic o'r smotin, mae'n ddwy i ddim. Mae fe'n cerdded i ffwrdd yn hamddenol braf, ond mae berfformiad a'i goliau fe wedi bod yn bell o fod yn hamddenol. Dwy i ddim. Oaken, as woken, as spoken. Cadw i ben, cadw i lawr, yn y gornel. Sa'n agrych chi ddau golwr yna, sa'n ymwneud yr arbediad. Mae o yn deithas i Boris, dwi'n neud i'n y gornel. Mae o'n trio mynd yn gynnar, mae o'n dewis y ffordd cywir. Ond fel i ti sti, clinical. Wel, Dagenham yn Redbridge yw i glwb. Mae wedi claddu Cymru enw 2 gol iddo fe. Gen i weld y digwyddiad nath arwen at y gic o'r smotin yn y man. Chos oedd na ddryswch fan hyn, neb coed yn siŵr beth oedd yn digwydd o ran y penderfyniad. Wel nath y dyfarnwr ddim i roi ti i ddechrau. Ond be nath y Llimanwr, fod nath rei ti, nath o redag o gwmpas y gol ag at yr ochr.
A ni weld yma'n hyn, mae gwaed yn wych, mae dod i fewn i ddyn, mae piw dod a draws i lwybr o, mae'n baglu fo tu allan i Gwrs Cosby. Dim yn acos i tu mewn. Rhaid cytuno o weld hynny. Bydd rhaid honni bod ni'n un llygeidio dros ben. Ond mae un llygad yn gallu gweld mae tu allan oedd y drosedd wreiddiol fan yna. Ia, a fyna deimlad ar rwystredig dwi'n siŵr ar y chwaraewyr rwan. Peidio i pen lawr sy'n bwysig wrth gwrs, ond dal i fod. Ti'n flin ar y cae am benderfyniad mor amaturaidd. Lot o drafod i bod yng nghanol y cae hefyd, wrth ni weld Hardy yn troi ac yn creu a Lloegr yn pwyso Pinnock, Mitchell Pinnock iddyn nhw. Maen nhw ar i fyny. Mae Cymru'n ail i bopeth ar hyn o bryd. Maen nhw'n paratoi ei lyddio. Lot o drafod i bod rhwng Mark Jones a Owain Tudur-Jones. Darnau papur yn cael ei cyfnewid. Ambell i chwaraewr wedi cael ei galw yn ôl. Ambell i sylwad ar un ffrwd gyfan y cymdeithasol ar tudalen Facebook sgorion. Ddim yn cytuno gyda'r penderfyniad am Gico Smotyn, gwedwn ni ddi fel na. Yn ni'n gweud mwy. Wel, nid os oedd hi'n deim neu beidio, oedd hi tu allan i Gwrs Cosby. Cynnym Son o Cymru, Malcolm Allen, fel yna, yn dweud y cyfan. O, gwych. Mi oedd na gyffyrddiad, chi'n teimlo bod na gyffyrddiad, ond fel chi'n gweud Malcolm Dave neu beidio, ie. Ti'n allan i Gwrs Cosby, na de. Pwysig mae Cymru ceisio taro nôl fan hyn, oedd hi bron cyrraedd Elliot Evans, bron, achos Dan Jones yn cael ei nôl i'r golgeidwad. Eto rai fi ddeud, nath o'n amseru rediad yn berffaith. Ti bod i redag o ddiwrth yr ysgwydd mor hwyr a fedrach ni. John Owen wedi troi, neu fi'n gallu cyrraedd Aaron Edwards, Venables yn ei chanol i hefyd. Nôl daw i, mae Cymru synhwyro bod nhw'n di mateb yn dda fan hyn. Fflachiadau'n unig ar hyn o bryd, o leia maen nhw'n ymosod a Chris Hughes i Thad Smith yn y gol. Wel, y gol nesaf fel da ni bod tro'n deud, ydy'r gol bwysica yn y gêm yma i Gymru. Toby Jones yn Chris Ife'n barod i ddod ar gobeithio. Newyddion da, Malcolm? O, mae o'n hollol newyddion da. Mae'n un o'r chwaraewyr na sy'n medru wneud rhywbeth ddigwydd. Dwi'n yn gorfod disgwyl efo, dwi'n yn gorfod dibynnu ar neb, mae'r cyflymdra, mae'r traed sydyn ag yna fo, mae'n greadigol efo'i basio a cywirdeb nhw. A mae'n medru sgorio hefyd. Tacl hwyr, cic rydd i Gymru. Nes i glywed Owain Tudur-Jones yn siarad cyn y gêm, nes i sgwennu'r dyfyniad lawr. Ond ni'n eisiau cael ein anghywir a hefyd, dwi'n anghofio pethau dyddiau yma, ni'n mynd yn hun. Ond deall pwysigrwydd y gêm o ran y chwaraewyr, a maen nhw'n deall bod angen bod ar ei gêm mwyn cael unrhyw beth yn erbyn Lloegr, sydd digon teg o beth ni wedi gweld hyd yn hyn. Ia, yr peth anodda i unrhyw reolwr a is-reolwr a hyfforddwyr ydy cael trosglwyddo sut maen nhw'n credu. Sut maen nhw'n teimlo i'r chwaraewyr. Dau yn paratoedd ymlaen. Mae Mark Jones yn un ohonyn nhw. Yn cael ei alw mewn i'r garfan ar anaf Cain McLagan. Toby Jones a Mark Jones. A reolwr Mark Jones yn taflu'n ymlaen. Falle bod e ddim wedi mynd lot pellach na'i gyfenw na nhw'r tro. Na, dau ddewis da o ran Cymru. A Mark Jones yn ymwysodwr y gyfyrddin yn creu goliau hefyd yn gyson. Yndi, ond sa'ch chi wedi medru just deud yna'n hawddach dol, ydy the Joneses. Ond mae, os oes Joneses, os oes trio, dwi'n siŵr. Ti'n credu? Mae un ar y fainc i Loegr o'n mynd dryslyd fan awr. Mae fel Williams yn Llandudno. Ta beth. Nôl i Bark Jenner. A Cymru'n ceisio dod nôl mewn i'r gêm yma. Ocan wedi cael dwy. Bas glyfar hefyd, ond Rawlinson yn o gyntaf. Y gol nesaf yna, os ti'n mynd i Lloegr wrth gwrs, fi Cymru dal gyro, peidio ni di penna'n lawr. Dyna beth pwysica i Mark Jones a OTJ heno. Ond, os ti Cymru chael i, un gol o wadiad, mae'n nerfus. Mae'n teimlad nerfus mae'n dod i mewn wedyn i gêm Lloegr a hwp anferthol i Gymru. Felly mynd wan, all out am y gol yma. John Owen nôl at Aaron Edwards yn gorfod llithro i gadw'r meddiant. Ond o'n gwneud hynny. Rawlinson ar draws Kai Edwards. Chydig o le gan Chris Hughes. Kai Edwards di gweld yr rhediad. Lloegr di darllen y bas hefyd. Hardy, Rawlinson yn o gynta. Oedd angen bod yn o gynta cyn Maguire.
bocs. Oedd Hardy, Maguire a Pinnock yn paratoi I gyfuno fan yna. Wel, dyna ydy'r gwaniaeth y triongles ma. Yr opsiynau dyn ar y bel, pan mae'n ychwanegu llwyd gan y codi pen, ti'n gweld 2-3 opsiynau iddo fo, o'i flaen o. Maen nhw mor gyflym yn ymosod. A dyma'n stael lle maen nhw'n noson lle maen nhw'n gwrth ymosod. Na di, maen nhw'n just hapus weithio eista nôl, signo ni ar, a wedyn ni syrthio i'r trap, a maen nhw di mynd. Cymru'n bygwth eto. Ond mae rhai fi ddod yma I fyny, mae gynnu am 2 gam gymeriad, wel, 1 gyda dyfarnwr, a 1 gyda Michael Pearson, sy'n gwanu'r tîm ar y funud. Dyma'r newidiadau, felly John Owen yw un ohonyn nhw, yn gadael. Chwaraewr Aberystwyth, yn gadael y cae, yn gwr y chwilog, yn reiddiol. Ac yn dymlaen yn ei le, felly, pwy sy'n ymlaen I lle Pwygar. Oedd Toby Jones yn credu sy'n blaen a Mark Jones yn lle Adam Rosgron. Toby Jones gyda Llandudno, Mark Jones gyda Cherfyrddin. Ond ni'n gwybod be gen I gan Toby Jones. Mark Jones hefyd. Ia, coes y ffres I Gymru. Mark Jones mi'n neith o reid un o gwmpas. Da ni'n gwybod beth da ni'n gael gyda fo. Os gen I peli fyny iddo fo, mi'n neith o fod yn gorfforol cry I ddal y bel I fyny. Dyna be mae Cymru angen ar y funud. Lle bod ti'n bownsio nôl. Venables, un o'r ser profiadol tîm Cymru. Yn edrych at y chwaraewyr profiadol nawr. Yn yr hanner awr sy'n weddill ar Barc Jenner. A Mark Jones yn syth yn gryf. Dal y bel I fyny. Chydig o profiad. O Venables. Y tric bron gweithio yn y 2 yn ei amgylchynu fe. Crowsdale, captain Lloegr. Ennill y frwydr, mae fe a Venables yn cael gael bach. Replacing number 9, Adam Roscoe, and number 11, John Owen, number 16, tîm ifanc Lloegr, and number 17, Mark dwy Jones. gol o fantes, a Hardy o ffailed yng nghanol y cae di bod yng nghanol popeth. Do, a mae o'n neud pethau mor syml. Mae o'n... Ti'n fawr darlun cyntaf na ti'n cael pan ti'n derbyn y bel I fewn. Mae o'n pasioi. Gweld beth sy'n digwydd wedyn. Os ydy'r bas ar, pasiau, wedyn mae'r llun yn newid I bawb. Dyna beth mae o'n neud yn well. Mae'n yn yr afi'r cyfan nawr. Wel, ti'n mwyn gwybod bai anyn nhw 2 gol ar y blaen, wrth gwrs. Ond jyst y sydyn am John Owen, mi gath o'i fflach bach yn y hanner cyntaf na efo'r ergyd. A fod feddi heibio'r postyn. Ond fel arall, dal yn gwylio a edrych arno fo I lenwi I potensial. Lloegr yn paratoi I elyddio am y tro cynta. Mae Charlie Adams sydd yn y cae. Na, nid nhw. Rhaid ofn bod chi'n edrych yn syn arna I. Ond, mae hwn yn chwaraewr da hefyd. O dag yn ym Red Bridge. Mae wedi bod ar fenthyg gyda Lincoln. Dechreuodd ei gyfnod gyda Birmingham. A cewch ar y we. Dwi'n gwybod mae'n hawdd yn ar y we a gweld pobl yn sgorio goliau gwych. Mae Charlie Adams yma gyda 2 E. Charlie gyda 2 E ar y diwedd, os chi yn mynd I chwilio mi enw fe. Mae fe'n chi sgorio goliau sy'n newyddio gwael. O ran Cymru, beth am newyddio fan hyn, Smith, dan bwysau. A Kai Edwards, oedd y bell I fyny'r cae. A mae Cymru yno eto. 4 yn disgwyl am hon yn y canol. Elliot Evans yn ceisio creu. Mae wedi bod yn noson siomedig dda fe hyd yn hyn. Ti'n gwybod be? Sa wedi bod yn croesiad gyntaf iddo fo, so wedi gwneud hynny. Dwi'n mysio bod yn orfeiniadol. Mae'n lefel gwahanol. Mae rhai chdi ar ôl dy waith campus, lle mae'n tynnu'r bel yn ôl ac ymlaen. Hon oedd Prynadd Caen Edwards yn ei pwysau ar y golwr. Yn gobeithio trio ysbrydoli y chwaraewyr I dorchu cewis a dal I gredu bod yna rhywbeth yn y gêm a iddynt. Ond I bob tro ti'n neud rhywbeth da, mae rhai chdi gael rhywbeth ar ei ddiwedd o. Croesiad pas da I rywun, neu ergyd I mewn ar y gol. Ond am bas da gan Toby Jones at Chris Hughes. Symudiad da gan Gymru. George I Gymru! Am gol! Am gol I Gymru! Yr eilydd wedi taro. Mae Cymru wedi taro. Y 2 eilydd yn cyfuno. Ac am eiliad I Gymru, am eiliad i'r tîm reoli hefyd. Maen nhw'n ôl yn y gym. Wel, da ni sôn am, da ni'n gwybod da ni'n gael gan Mark Jones, os fi a Toby. Toby Jones, rhyw sotiad bach wrthol gan ddo, wedyn y croesiad, a sbi ar Mark.
Mae o'n gwybod os na i droi yn un o fan hyn, na i wneud siŵr bod fi'n teimlo pew efo'r coesiad. Rwan, mae'n teimlo i amddiffynwr. Mae o'r agos, a mewn un symudiad, mae o'n troi, a wedyn mae o'n gorffan y gwneud gol. Gol gampus iddo fo, newydd ddod i'r cae. A mae'n rheiddi hwnna. A pam dath y newyddion bod McLagan allan, oedd yn siomedig yn newyddion Mark Jones yn dod i mewn. Am felly yn, wel, eiliau'n codi os mae dyna'r term ar penderfyniad, ond am penderfyniad gan y Mark Jones sydd yn gofal y tîm. A'r penderfyniad i elyddio hefyd, oedd angen elyddio, nhw ar eoli o ddwy gol i ddim, oedd angen gwneud rhywbeth. Gol o'r gêm. O, bendant, dim ameuaeth, dim camgymeriad fan yna. A Toby Jones eto yn cyfuno gyda Chris Hugh. Go on, Chris. Go on, Chris Hugh, y cefnwr chwith y deintydd. Mae'n gallu drilio honna i'r canol. Malcolm yn mwynhau yr hyn mae fe'n weld ar hyn o bryd. Mwynhau mwyn ar sylwebedd. Wel, mae chwarae fel ar eich der ochr dy sedd. Dyna dwi eisiau wylio, dyna dwi eisiau talu i ddod i mewn i wylio, ac mae'r cefnogwyr mae gyd wan tu ôl i Gymru. Pew campus o'r ediad eto gyda fo. Chris Hugh, un o chwaraewyr y bari yn y garfan. Toby Jones, mae fe wedi gwneud gwaniaeth. Ond yn mynd i ddweud bryd ennill cic gornel, dwi'n di glanio o ran Cymru. Mae Ling yn clyrio. Bwysig bod nhw'n gywir yn amddiffynol nawr, achos mae yna gêm fan hyn i Gymru y digon o amser yn weddill. 5 munud ar hugen i fynd. 5 munud ar hugen. Cyffroes iawn o bosib i ddod. Ond maen nhw wedi gwneud siawns i hynna'n. Maen nhw wedi gwneud gobaith i'w gilydd. Pan ar rhywbeth yna ar ddiwedd y gêm yma. Rwan brwydro, cystadlu. Ti'n gwybod be? Faint o ganlyniad fysa hynny sy'n ni cael rhywbeth allan o'r gêm rwan. A nhw o'n dwy ar ei holi. Dyna ffordd ti eisiau edrych. Ei, gol arall. A wedyn, pwy sy'n cyrraedd wedyn? Pwy sy'n fawr momentum? Gwasgu. Elyddio campus. O ran Cymru, mae'n wedi gweithio. Mae yna gyfle iddo 5 chwaraewr i'r cae. Dim ond 5, sydd y fainc yn Lloegr, felly byddwch chi'n disgwyl i bawb ddod ymlaen. Mae yna 8 lawr yna o ran Cymru. Gan edrych ar yr opsiynau, mae Jordan Cottrell yn un o chwaraewyr mwy o disglair y bari fan hyn. Mae fe'n gallu newid gêm. Sgwni os bydd yn opsiwn o ran Cymru. O, mae fe'n opsiwn os mae fe'r y fainc yn sgwni os bydd yn ystyriaeth i'r tîm reoli. Ashley Morris nawr. Tipyn o hanes gan Loegr o ran tîm ec. Mae fe'n ôl i 79 fwy na lai. Mae Howard Wilkinson di reoli'r tîm ec yn ei ddydd. Chwaraewyr amlwg wedi cynrychioli nhw hefyd yn ei oedi, chos mae Hardy yn glir to. Mae fe'n gyfrwys fel y gwelwch chi. Aaron Edwards yn glyfar hefyd, nôl na i Gymru. Wel, jyst rhaid gweld y broblem, rhaid gweld y perig ac ar bodiau draed yn barod i wneud rhywbeth ar ei gownto a nath o. A mae Mark Jones di ennill cic rydd. Dan bwysau. Wel, dyna dwi'n sôn am pan ti'n chwaraewr dewr. Os ti'n chwaraewr dewr ar y dega, dim bod chdi'n dy ben yna i gael dy frifo, dio. Be dio, di dod o gorff yna i ddal y bel i fyny, i gymryd y cic rydd, i gael y trosedd. Ail bel fa mwyn. Captain Cymru Conal Rawlinson yn ei chodi. Elliot Evans yn ceisio cyrraedd na. Cyffyrddiad Venables ymlaen. Kai Edwards. Dal i dir. Mae frawd Noah Edwards ar y fainc hefyd. Rawlinson. Nath wrthio. Malcolm ddim yn cytuno da'r penderfyniad. Felly bod chi'n clywed yn y cefndir ond Pearson nawr. Cadw'r tempo yma. Os na beth i gyda'r bel gyntaf, dyna di, pan ti ar ben y gêm fel un, de, ia, oce, da ni wneud efo bel gyntaf, os da ni'n cyrraedd hwnna, lle da ni ar yr ail un? Da ni angen bod ar yr ail bel na, yn syth, a cadw'r bel yn hynna'r Lloegr. Wel, mae fe'n annog y chwaraewyr, os yw brwdfrydedd yn cyfru, bydd Cymru'n ennill hon. Diolch i'r reolwr Mark Jones, chwarae teg, ond yn fwy na hynny, yn dactegol, maen nhw wedi newid pethau. Ar eilyddio di gwneud gwaniaeth. Da iawn, Toby. Toby Jones eto. Eto, mae hynna yn heintist. Gair newydd i dynodol. Dwi'n mynd i fod 2 waith yna. Be dyn ni'n llisafu efo gwyd? Sori, sy'n llawer. O, gwych.
Malcolm yn heneiddio fori I ben blwyddyn, a'r Jocks yn flwyddyn yn henach hefyd. Dal yn ddoniol. Brwdfrydedd yn heintus gan ynghyd sylwebydd hefyd, wrth gwrs. Wel, dwi wedi cael blas bach rwan. Ti'n bod, mae gennym ni rhywbeth I gael allan o'r gêm yma. Mae rhaid bod y chwaraewyr yn teimlo atho fi. Digon amser I fynd I Gymru. A'r gol wedi gwneud gwaniaeth. Mae'r gol di codi Cymru. Codi Cymru, mae'n ddrwg dy fi. Pawb yn drysu yma. Lloegr di taweli, dyma meith yma ni, Rawlinson. Mae wedi bod yn ardderchog eno. Capten. Cipio'r meddiant oddi ar Maguire. Unwaith eto. Kai Edwards o glwb Ceicona. Erbyn hyn. Gynt o'r seintiau newydd, wrth gwrs. Sy'n golygu bod wedi ennill uwch gyngor Cymru. Fel y gŵr yma Aaron Edwards. 7 gwaith mae Aaron Edwards wedi ennill uwch gyngor Cymru. A mae'n arall ar y ffordd. Bydd yn gyfartal gyda record Gary Lloyd o 8 pencampwriaeth. Dim fe o'r unig un. Ni'n sôn am Gary Lloyd yn addas iawn fan hyn ar Barc Jenner. Oesau ar y bari, mae'n braf cael y bari nôl. Y 4 o'i carfan nhw yn reiddiol yn y garfan yma o ran Cymru, Cain McLagan allan. Mae Mike Lewis y golgeidwad yn y garfan, Jordan Cottrell ar y fainc wrth I Gymru ennill ceg cryf arall. Felly'r bari oedd ar nifer fwyaf o chreuwyr yn y garfan yma sy'n ddefyr 4 ohonyn nhw. A ni'n clywed bod yna 19 o'i carfan yn gymwys I Gymru o garfan y bari sy'n ryfeddol. A mae'n addas fain o'r chwaraewyr nhw sydd dros y bel. Chris Hyw y cefn o'r chwith. Dwi'n cael ei brydfanwyr eisiau'r wal na I fynd ôl rhyw ychydig. Oc yn cymryd I amser yn anwybyddu'r chwibani. Ein llawer o symud gan Chris a Coch yn fan hyn. Hyw. Wel, y croeser yn dda, fel wedodd Malcolm, dim llawer o bwysau ar y bel, ond eto mae'n cic cornel, Joshua Staunton yn cael ei ben iddi. Y peth ydy, cyn y cic cryf cael ei Gymru, ti'n gwybod beth sy'n mynd I ddigwydd. Mae Chris Hyw yn mynd I grymannu hot at y gol, a ti eisiau just asesu'r bel, a wedyn amseru dynediad. Sy'n rhaid chdi mynd I fewn yn sydd pan mae'r amddiffynwyr yn mynd, aros, eiliad ola, ti'n cyrraedd pan mae'r bel yn cyrraedd. Hyw eto dros y bel. Chris a Coch eto yn disgwyl amdani. Nawr maen nhw'n symud. Pwy sy'n cyrraedd no gyntaf o Aaron Edwards oedd yn codi. A mae'n drosed I bod. Ia, ar ei ffordd lawr oedd yn trio penio honna. Yn dweud nath o fethu I yn yr awyr efo'r gola meddwl fo'n yn Lygan. Ond mae yna rhyw gam, mae yna rhyw deimlad, mae yna rhyw olwg gwahanol I Cymru rwan ar ôl y gol na. Owen Tudur-Jones yn gwylio is-reolwr Cymru yn o 7 cap i'r tîm cyntaf wedi cynrychioli y tîm lled broffesiynol hefyd. Wedi sgorio iddyn nhw yn erbyn yr Alban. Di chwarae yn erbyn Lloegr i'r tîm yna. Wedi cael gair dyn nhw cyn y gêm yn amlwg. Wedi mwynhau'r profiad o weithio gyda'r grŵp yma o chreuwyr. Iet Evans ddim di darllen honna. Lloegr gyda cyfle I dyweli pethau Dan Jones ymlaen y token. A maen nhw wedi bod yn dawel ers y gol, ond fel welson ni'n hanner cyntaf, hanner cyfle mae rhain angen. Maen nhw'n gallu newid y gêm yn gyflym dros ben. Ling, Samuel Ling. Felly fo'r holl bel da ni wedi weld yn yr hanner yma. Ti'n gwybod mae'r safon canolbwyntio yna mor bwysig. Lloegr yn paratoi I elyddio eto. Pan mae thon allan, mae yna Jones arall yn dod blaen. Joneses oedd hi'n gynharach. I think Joneses. Sa'n mynd I ddechrau. A'r nonsens na eto, Malcolm. Ond mae yna Jones arall yn paratoi ymlaen. Gen I fwy o fanylion yn y man. Pinnock. Chreu'r canol cae. Tîm ifanc gan Loegr. Cwpl o chreu'r yn unig dros 2 ar 20. Maguire. Toby Jones eto. Mae hwn di chwarae'n wych ystod ymlaen fel eilydd. Chwarae teg a Mark Jones. Yr eilydd arall eto wedi ennill cic cryf. Dyna ti isio neud! Ti'n gwybod mae'n dal I dir. Dyna di'r cyfrinach. Dwi'n mynd ag at y bel erbyn ti'n pwysa ar dy gyffyrddiad gyntaf. Mae o'n dal I dir, gadael y bel oedd I fewn y fo, a wedyn os ti'n cael ei wrthio, mae'n cymryd y drosed, diolch yn fawr. Wel, Horsfall sy'n gadael, Fraser Horsfall o Kidderminster, Fenthyg o Huddersfield, James Jones ymlaen yn ei lein o chreuwyr Caer. Oedd yn da I gefnogwr Wrexham sy'n gwylio, bosib, ond amddiffyn o'r canol. 4 ar 15 yn unig.
yw James Jones, felly profiad gwych iddo fe yn bersonol. Ddim wedi cael tymor gwych gyda Caer Anaf yn ddiweddar, o Caer yn gyffredinol, un o'r gwaelod yn y gyngres na. Popeth wedi digwydd, mae'n bynnag glwb na, mae'n siwr. Felly jyst i ailadrodd, rhan fwyaf o'r garfan yma o'r gyngred genedlaethol yn Lloegr. Ond i oedrych, mae Mark Jones yn gystadlu eto, mae wedi cael y cyffyrddiad, a mae dal i gystadlu hefyd. Ia, a nes i weld gweddill o Gael Cymru yn cerdded, yn bigo trwy na. Mae rhaid nhw redag i mewn i helpu fanna. Toby Jones, Chris Venables. Mae rhaid chdi bob tro feddwl, fel blaenwr, mae o'n mynd i feddwl, dwi'n di gyrraedd on, dwi'n di frwydro, dwi'n di gystadlu, dwi'n di gwffio. Pawb yn gorfod wneud rhywun peth, pawb gorfod fod yn benderfynol yn ei penna. Jones yno eto, ond 2 bas efo Oaken yn glir. Dal i fynd, opsiynau yn naill ochr na'r llall. Mae hwn yn edrych am hat-trick, cofiwch Oaken! O'r gair, mae'n dair. A'r gŵr yma yw'r gwahaniaeth. Fejiri, Ocan, a Babiri. Tair iddo fe, tair i Loegr. Ac os oedd Cymru nôl yn y gêm, falle bod i'r ben nawr. Wel, edrych am yn rhedeg 50 cath o hanner i hun. Da ni syrthio, da ni syrthio, da ni disgyn yn ôl, da ni'n disgyn yn ôl. Edrych allan mewn codi'r bel. Ia mewn gry, ond lle da ni rwan? Mae yna un yn gorfod dod i gwrdd y bel a neu pwysau arno. Yn y diwedd mae Pearson yn dod, ond mae o'n symud y bel i un ochr. Mae'n gweld y golwr yn ganol o gol, a mae o'n just, ia, hanner y bel, efo tu allan i'w droed yn crymanu oedd i wrtho, syth i gornel yr rwyd. Gol amaturaidd i ildio gan Gymru. Mae gyda i om. A niswch chi grybwyll hyn cwpl o funudau nôl, Malcolm, ar ôl yr holl feddiant. Byddai'n greulon, ond byddai'n ailadrodd patrwm y gêm i fod Lloegr yn taro eto. Wel, mae Oken wedi codi ofn yna ni. A nath o ddangos yma na. O, bant nhw eto, os na fwy i ddod Maguire ar bas. Oken yn y cornel. Mae di ynysu, dwi'n ni'n golygu llawer dy'r chwaraewr yma. Cofiwch. Dagan am y Redbridge. Yw i glwb yn y gyngred genedlaethol. So bydd mwy o glybiau yn ei wylio fe. Pedwerydd capi, tîm Ec Lloegr. Yna eilyddio gan Loegr. Dan Maguire sy'n gadael. A Jason Gilchrist sy'n ymlaen fan hyn. Un chwaraewyr Southport, mae hwn yn gallu sgorchu goliau hefyd, 2 ar 10 na fe tymor yma. Mae wedi bod gyda Man City yn ifanc, Burnley, FC United of Manchester. Prif sgoriwr ei gyngrair. Mae'r gŵr tu ôl o fe yw Jason Oswell, gynt o'r drill newydd. Felly cyngor genedlaethol y Gogledd. O, dwi'n falch bod dim camera yn y pwynt o'r wefan. O Malcolm newydd neu fi chwerthin, yna ddim gweud pam. Neu byddwn ni ddim yn cael dychwelyd i sylwebu. Ein cyfrinach fach ni, felly gallwch chi bod mwy yn hwyrach. Yn Cymru ar ei holi nawr, o 2 gol i 1. A mae Lloegr wedi taro. Cochion, gwthio i fyny'r cae, mae yna rhyw anaf ma am eiliad. Credu. Bydd na chwaraewr yn derbyn treniaeth, Dan Jones sy'n ymlaen. Cos mae... Ti'n gwybod beth? Yr eiliad gath Oken de, dderbyn y bel na mewn yn hanner ei hun o fanna, mi nath o godi ofn ar Gymru yn syth. Sut nath ni syrthio oddi wrtho fo, edrychar am ddiffyn Cymru, maen nhw'n disgyn. Mae yna bwynt lle maen nhw'n gorfod meddwl i hunan, mae un yna ni yn gyda cael lawr, ond oedd i'n rhy hwyr. Da ni... A mae hi... Gweld y gol eto. Ia, edrychar, da ni mae'n codi ofn. Ali lle mae'n gael? Ia mae'n gyflym, ia mae'n mynd i newid ger, ond sbia, mae Pearson dal yn disgyn a syrthio nôl. Mae rai fod gymryd y cyfrifoldeb o, ia, na i gwrdd o wan, mae'n chwarae fi tro yn gwarchod fi, na i gau y bel i lawr, a neu mwy o bwysau, a neud ti'n anoddach na hynna i Oken sgorio. A gewn ni air da'r tîm rheoli ar ôl y gêm, gyrch chi weld mwy o hynny ar mwy o sgorio
nos fori, a mae'n siŵr mae'n cwestiwn bydd, ydych chi'n siomedig da'r goliau chi di ildio heno? Wel, oce, dyfar nhw'r oba un nhw, ond dal i fod, bydden nhw'n rwystredig o'r goliau. Oherwydd, camgymeriad gyntaf, y trydydd un, just diffyg cyfrifoldeb gan chwaraewyr. Wel, mae'n newid nawr, a Danny Gossett sy'n gadael am chwaraewr, mwynhau gwrdd Danny Gossett tymor yma, a mae'n chwaraewr cwbl wahanol yn dymlaen yn ei lefe. Jordan Cottrell o'r Bari, mae'n chwarae tu ôl yr ymosod, mae'n gallu newid gêm, a mae fe chydig dros 10 munud i newid y gêm yma. Wel, na ddyd un peth, deith hwn i'n tynnu allan o'r i'w dacl i chdi. Mae o'n chwaraewr styfnig yn ei ffordd, ond mae gynno fo'r gallu i agor bylcha hefyd. Mae o'n greadigol dros ben. Da ni angen gol sydyn. Yr un o ser y Bari tymor yma, mae fe'n gefnder i David Cottrell. Nhw adnabyddus wrth gwrs, gyda Cymru. Gan i'n dod y David Cottrell i'n cael. Heb ddweud o'r llef. Cefnogwyr cartre, cefnogwyr lleol yn mwynhau y ffaith bod na wr lleol ar y cae. Eiddiad fawr i Jordan Cottrell, mae'n gecrydd i Gymru mewn man peryglis hefyd. Wel, mae rhaid ni wneud o gyfri. Mae rhaid ni gymryd mantais o hyn. Pel dda. Pwynt pwysica. Pel dda. Methu'r dydd gyntaf na. Y pwysau ar Elliot Evans. Wel, ar pwysau Normod, mae dal yno i Venables! Mae Cymru wedi taro eto, a pwy arall ond Chris Venables oedd yna gynta. Gobaith i Gymru. Os ti eisiau gofyn am chwaraewr sy'n weithgar, sy'n byth yn taflu tŵel, sy'n bod tro benderfynol. Fedrech chi medrych yn bellach da'r ddyn yma. Chris Venables, troi at sydyn. A y gyfrinach ydi bob tro wedi cymryd yr ergyd mor ddi yna fedrech chi. Neu sioc bach i'r golwr. Mae'r cyffyniad cyntaf yn ei campus, yn ei lwybyr ei hun. A mae'r symudiad wedi ei wneud o a troi ar un pryd. A cael yr ergyd i fewn o'r pwer yn arbennig ganddo. Wel, yng nghanol hynny i gyd, mae Oaken di gadael, y gwrs sydd wedi cael hat-trick i Loegr, Sam Barrett o Maidenhead yn dymlaen yn ei le, a mae'n newid y golgeidwr, felly bydd pob eilydd ymlaen o ran Lloegr, a dwi'n credu bod nhw'n eilyddio, achos bod Grant Smith newydd ildio, ond mae James Montgomery o Gateshead yn dod ymlaen i Loegr. Felly mwy o newidiadau. A rhyw sir led, cyn y gêm, nath Malcolm broffwydo, byddai'n 4-2 i Gymru. Roedd pawb chwerthin. Dwi'n yma chwerthin nawr, nag nhw Malcolm. Rhaid chi ddeall y gêm del bach ty lain. 4-2. O, chi ni glywed yn gweiddi'n y cefnir, mae'n siŵr os bydd hi'n 4-2. Falle byddwch chi'n ei weld ar y cae yn dathlu ar y diwedd. Mae'n drosen i Gymru, Cottrell yn dysgu na chydig o be. Setio i fyny, peth i gymryd sydyn, setio i fyny. Da ni'n gwybod da ni wella nhw'n yr awyr rwan, mae gynnu ni chwaraewyr tal ac yn benderfynol yn yr awyr. Rwan, yr ail bel dda. Rhaid chdi feddwl, sy'n fi ar y cae, unrhyw chwaraewr gobeithio, rhaid chdi feddwl am yr ail bel. Ia, rhywun yn mynd i guro'r peniad, pwy sy'n eisiau rhagweld a bod y sydyn ar yr ail bel. A Lloegr di eilyddio hefyd, mae yna ôl-geidwad newydd yno, Cymru'n gallu bygwth fan hyn. Mae oedd Rawlinson yn ei chanol ni, mae cic gornel, mae'r llif yn un coch ar hyn o bryd. Wel, oedd ar ei gwcw i trio penio na i fewn, ond dwi'n gwybod sut, oedd o ddim pwer, oedd o'n methu noed, da ni cymryd hwn yn sydyn. Chris Hugh, Elliot Evans, ychydig o le fan hyn, Toby Jones yn taro'r target, ond y gol-geidwad Montgomery yn gwneud i waith, chwarae teg hefyd, newydd oedd ymlaen fel eilydd. Oedd ni reit trolo hwnna ac oedd hi'n symud. Mi nath o taro i reit just off canol hi. O, un cyffwrddiad gan Hardy yn gwneud y gwaniaeth am bas at Gilchrist. Lloegr yn ceisio ymateb. Hardy yng nghanol popeth da o ran Lloegr, ond am ddiffyn campus gan Aaron Edwards yn clyrio o ran Cymru syth at Crowsdale. O'n mynd o un ochr y llall. Pa ti'n ei gymaint i mewn i'r gêm a gadael bob dim ar y cae o dan y Chris Coch na, ti'n heiddi rhywbeth o'r gêm, a mae Cymru yn sicr yn heiddi rhywbeth o hon, ond mae rhaid nhw sgorio eto wrth gwrs. Byddai un peth nawr, allwn ni gael mwy o'r gêm yma, os gwelwch yn dda. Mae'n glasur. Mae'n un o hein. Ti'n mysio orffan? Wel, wedi gyda'r sgôr fel hyn. Na, ddim eisiau clywed i'n gorffen eto. Ddim eisiau clywed y chwib yn ôl. Mark Jones o flaen yr amddiffynwr. Eto, mae'r eilyddio wedi gwneud gwaniaeth mawr o ran Cymru. Symud i fyny'r cae, symud i fyny'r cae, cymod o gael.
Clywed Malcolm Allen yn sylwebu ac yn reoli ar ochr y cae fan hyn. Gwych eto lawr y chwith ma. Chris Huw, Cymru. Bron creu rhywbeth, ond Toby Jones, Mark Jones, Chris Huw. Maen nhw gyd yn cyfuno ar hyn o bryd. Mi oedd Jordan Cottrell methu cael o ddiwedd y symudiad. Mae Chris Huw wedi bod yn arbennig hyn o fyd lawr y chwith ma. Just yn hapus yn muno, dyna di gryfdar o wrth i fod. Mae Conor Rollins wedi bod i ddeithio fo unrhyw siawns mae yna bel i lawr ochr chwith. Dos di i greu dain erbyn un efo Toby Jones rwan. Lloegr yn chwarae'n gyson ar y lefel yma. Cofiwch, Cymru ddim di chwarae yn y blynyddoedd diwetha. Mae yna dîm amateur di bod yng Nghymru am blynyddoedd maith. Tîm lled broffesiynol, wedyn oedd hwnna droi'n tîm lled broffesiynol dan 2 ar 20. Dath hwnna i ben er mwyn i dîm Academy dan 19. Dyna oedd y canolbwynt. Dyna'r teimlad o ran Uwchrain Cymru, ond nawr y tîm ECMA wedi sefydlu. Be ni wedi gweld heno, ni eisiau gweld mwy. Owen Tyler-Jones wedi sôn cyn y gêm hefyd, byddai yn braf gweld mwy o gemau yn erbyn mwy o wledydd. Mae'r dorf yma, mae'r ysfa yna, mae'r diddordeb yna. Gyda gemau fel hyn. Bydd na fwy ddiddordeb. Mark Jones eto, Cottrell o'r Bari, i Gymru, yn y Bari, yn ceisio creu ar y diwedd, Toby Jones. Os na eiliad wych, Aaron Edwards dos y bar! Mi oedd hi'n gyfle, mae fe'n gwybod hynny. Wel, dwi'n siŵr mae Aaron wedi bod yn breuddwydio am gyfle fel hyn. Yli Toby dros am i ffynwr ar y hannar foli, sy'n anoddach na foli, yr unig esgus roi chdi o bach, oherwydd mae hwnna, ti wedi cadw'n lygad anu, bod di cael y pwer, mae di mynd ar draws y gol, ond mae e just ar yr eiliad ola, pan oedd hwnna mestyn ar hannar foli, blygodd o'i ben o'n ôl, just rhyw fymryn bach, i godi'r bel dros y traws na. Am gyfa. Am games, dyn ni fan hyn, wrth i Morris glyrio, a difyr oedd y dyfanwr goffod wel, annog Montgomery'r golgeidwad i gymryd i gic yn gyflym. Teimlad bod Lloegr falle yn gwastraffu amser. A dwi'n teimlo fel gêm gyfeillgar, dwi'n trini fel gêm gyfeillgar. Nes ti fel gêm gyfeillgar rhwng Cymru a Lloegr. Wan nhw eto, Aaron Edwards eto, dwi'n yn stopio yn 30 erbyn hyn. Ond yn dal i frwydro am bopeth rwy'n di cipio'r meddiant yn ôl. Venables yn bas yn un dda hefyd. Mae'n y gam sefyll. Dim am e, Toby Jones yn cam sefyll. Ond symudiad da cyn hynny gan Gymru. A beth yw'r gwahaniaeth eto? Mark Jones wneud y bel sticio. Pan grych chi ymwysodwr, Sigon Bodlon i wneud y bel sticio, mi fedri chwaraewyr o ganol cae amseru i reidiadau wedyn i fyny i dderbyn y bel yn ôl, neu fi'n teipio fo i fod cael chwarae chdi drwad. A Cymru'n paratoi i lyddio eto. 4 munud i fynd, bydd yn ngwddwg Ian Llais sy'n falch clywed hynny. Cyn i weld pwy sy'n dod ymlaen a'i Arsan o bosib sy'n dod ymlaen i Gymru. Chwaraewr dyrwyddon cefn na i Marsan. Felly eiliad fawr dda fe, nath Mark Jones y reolwr ffonio fe i ddweud Bryn y Garfan, ac oedd yn meddwl, oedd e ddim yn credu, ddim yn ein o boes dyrwyddon oedd yn twyllio. Felly nath yn gweud llawer. I atab o oedd, OK, bruv. OK, bruv. O hefyd wedi cynrychioli Cymru, mae fe'n gyfarwydd ar Cris Coch ma. Ac mae wedi chwarae ffutsal i Gymru, neu yn chwarae ffutsal, sef y fersiwn swyddogol dyddi yma o 5 o ochr. Fe a Chris Huw o'r Bari yn y tîm yna, ac Elliot Evans sy'n gadael. Ia, Elliot Evans di gweithio galad, pethau ddim di mynd i ffordd fo heno. Ond mae o'n gwybod, mae o'n chwaraewr o Mets Caerdydd sy'n edrych ar statega. Faint o weithiau, nath o groesi'r fel, faint o'r gydion i fewn nath o, faint o basio peli drwan nath o heno. Dim llawer, ond fe ddech chi'n gêm na bob gêm, a mae o'n gwybod hynny a nid o ddysgu. Kai Edwards. Bill yn syth drwodd at James Montgomery yn y gol. Golgeidwad Gateshead. Un arall o'r cyngrair cenedlaethol. A'r golgeidwad yma, yn darllen nodiadau, yn perthyn i Jim Montgomery, oedd yn y gol i Sunderland yn erbyn Leeds, yn rownd derfynol cwpan Lloegr. Ond i heb cael ei geni. Ond ydych, go iawn o'n, nath yr ei gymaint o. Beth i un mwy na un arbed? Arbediad 2? Ie, da iawn. Neu arbediad 3, 4. Nes ti just tapio fi ar yng nghefn i gael hwnna allan yma. Cic siomedig gan Ashley Morris fan yna. A gyda 2 funud i fynd, Cymru yn hanner anghywir y cae.
Mae'n amser yn dechrau dyflannu yn anffodus o ran Cymru ac yn anffodus o ran y cyffro wylio'r gêm yma. Mae'n bod yn bleser gwylio. Os na amser i newid pethau. Pwy sydd yno? Wrth gwrs, mae Aaron Edwards sydd yno eto. Nawr te, Chris Huw wedi gweld Toby Jones. Dim llawer y grysau coch yn y canol. Mark Jones yw un ohonyn nhw. Ble mae'n glanio, gwedwch? Ddim yn glanio'n garedig i Gymru ar un o bryd. Arsan newydd yn ymlaen i'r cae. Ond Lloegr sy'n clirio. Wel, oedd hi bron aros. I Chris Huw sy'n taro'r llawr yn ei rwystredigaeth. Oedd e bron cyrraedd yno. Bron cyrraedd yno, Chris Huw. Ni ddim yn cyflwyno gwobr sy'n yn y gêm heno, ond ar ôl gêm fel hyn, mae rhaid ni ofyn am farn Malcolm Allen gan i wybod cyn y diwedd. Pwy fydd y penderfyniad? O, mae'n man fi ofyn nawr. Wel, ti'n meddwl beth i Conor Rollins yn mynd i wneud cam o'i le, ond rhaid fi wneud o'i Venables, efo ffordd mae wedi torchi llewis a di, just dreidio ni mlaen o canol caen, o dod ni nôl i'r gêm efo'r ail gol na. Just gobeithio, da ni ddim, a dwi o ddim yn mynd i fod ar y tîm sy'n colli yno. Yn 32 oed erbyn hyn, ond mor ddylanwadol ag erioed. Chris Venables gyda'r bala nawr. O, mae'n dweud llawer chwaraewr sydd wedi ennill prif sgoriwr y gyngrau'r 3 thymor yn olynol. Chwaraewr y tymor ddwywedd. Ac ond wedi chwarae bêl-droed yn uwch gyngrau'r Cymru hefyd. Ac yn prif sgoriwr y tymor tra'n chwarae Aberystwyth. Hefyd, dim byd yn erbyn Aberystwyth, ac mae pawb yn cwyno. Ddim yn sôn am clwb oedd yn mynd am y bencampwriaeth. Ystod i'n meddwl bod hi'n od falle bod y seintiau ddim yn mentro am Venables rhywbeth. Nawr de, 4 munud yn cael ei ychwanegu a Cymru yn pwyso os na gyfle. Arsan yr eilydd. Cefnwr chwith y dyrwyddon fel arfer, mae mewn safle ymosodol fan hyn. Kai Edwards, y trienni falle, ni'n mynd i gael cotrol digon ar y bêl o ran Cymru. A ni'n gael Lloegr ar y bêl, nhw sy'n bygod. Chris Huw, hyfryd gan yr amddiffynwr. Sôn am ddarllen y gêm, sôn am bod yn ymwybodol o'r perig. A mynd yna a pedyn ôl i'r golwr yn cadw i ben. Ar fi'n dweud os bosib bron yn gecrydd, mae'n gecrydd. Mae Mark Jones y reolwr yn annog i chwaraewyr ymlaen hefyd. Bydd ni angen, da ni angen cicrydd. Tallan i'r cwrt Cosby fan hyn. Venables ar y bêl. Felly, rhaid ni giro y bêl gyntaf, ond yn bendant yr ail bêl y fan hyn wan. Bydd yna gyw am y bêl, maen nhw'n cywio am hon. Dwi'n gallu cadw ar y cae, byddwn ni'n tybio. Aaron Edwards yn dilyn y cyffarddiad. Wel, mae Rocket yn ei bob dim i mewn. A mond hynna, neitha Mark Jones cyn y gêm. Cael y gorau allan nhw fel chwaraewyr. A neud dim yn bell yn anghywir. A ti'n gwybod be? Dyn nhw ddim di gadael i lawr. Dyn nhw ddim di gadael dim byd o egni yn ei cyrff. A fydd y dyn yma mor balch o perfformiad i dîm. A fedra ni sgorio y gol na i ddod â ni nôl i lle da ni fod heno efo'r perfformiad yma. O leia gyfartal. Chi'n cael y teimlad gyda chwaraewyr, os ydyn nhw'n parchu'r reolwr a'r tîm reoli, fydd nhw'n gwneud dipyn bach mwy. Popeth yn ei gallu. Chi'n gweld gyda Cymru a Chris Coleman, nhw'n mynd y cam bach ychwanegol. A mae'n amlwg bod nhw wedi mwynhau gweithio gyda Mark Jones a Cohen Tudor Jones dros y dyddiau diwetha. A maen nhw'n dal i frwydro. Os na un gol hwyr arall. A wneud o ti Jane minsio i eiriau chwaith, ti'n mynd o ddeud, cyn gêm dwi, mae'n yn grŵp da. Maen nhw'n bobl da. Ar diwedd y dydd, rech ti'n nabod y person i wella'r chwaraewr. Gobeithio mae y dechrau hyn o ran tîm Ec Cymru. Wrth i'r gêm, at y diwedd, maen nhw'n dal i bwyso. Aaron Edwards, ceisio cyrraedd yno. Lloegr yn gweud digon, cic gornel. Mae pawb yn mynd fyny, dwi'n credu. O geidwad ddim yno eto. Aaron eto, llawn egni, unod i'r eiliadau dwytha yma. Wan ta, cyfa ola mae'n edrych i Gymru. Mae hi'n dod ddol. Taro pen neu pen ôl neu beth bynnag, pwy sy'n poeni, sy'n hon yn mynd mewn i'r gol. Mi fydd na ddathlu fan hyn, Cymru yn yr eiliadau ola. Dal yno, i'r cochion am y gol, Lloegr yn clirio. Maen nhw wedi dal i tir yn wych, dan bwysau. Hefyd, lot o chwaraewr ifanc yn hym Lloegr. Oedd Arsan dan bwysau fan yna. A mae Hardy'n cam sefyll, dwi'n credu dwi ddim yn cam sefyll. O, dyw'r dorf ddim yn gallu credu'r penderfyniad yna. Ond dyna ni. Chwaraewch ymlaen ac aid yna. O bosib y diwedd, munud sydd i fynd fan hyn nawr. Oedd Cymru'n argoeddedig bod Hardy'n cam sefyll, James Hardy, y rhif 10, un o'r chwaraewyr
disgleiriau Lloegr a maen nhw'n hapus i gadw'r meddiant. Yn gwybod mae eiliadau'n unig sy'n weddill. Ond mae Cymru wedi cipio'r bel eto. Mark Jones i Gymru. Os na ddiweddglo dramatig. A dreigiau'n pwyso. Tafiad hir. Mark Jones sy'n gweiddi'r bawb i fynd i fyny. Mark Jones bron ar y cae. Dwi'n credu bod e'n gweiddi'r Ashley Morris i fynd i fyny. Mae'r golgeidwad eisiau dal i tir. O'n i'n meddwl gweiddi'r y masgot hefyd. Arwch ar y cae fynd i mewn. Arsan yw'r Cymru ni. Credu bod tafliad weddol hir gan Naim Arsan. Gan i weld nawr. O, mae'n un dda. Mae'n y bwysau. Mae pawb yn gwenu bod y gêm ni dod i ben am ddiweddglo ac am gêm, am achlysur hefyd. Chris Venables yn cael yr ail i Gymru. Mark Jones, yr eilydd, yn dod â gobeith. Ond Lloegr sydd wedi mynd â hi yn y pen draw. Oaken a tha hi hat-trick iddo fe, seren y sioe o ran Lloegr. Dim amheuaeth am hynny. Ond mae noson i fod yn falch o ran y gwir yma o'r tîm hyfforddi i'r chwaraewyr o uwch gyngrair Cymru. Mae wedi bod yn graf gweld tîm Cymru yn ôl yn cystadlu ar y llwyfan rhyngwladol. Ac am sioe ni wedi cael fan hyn ar Barc Jenner. Mwy o hyn yw'r neges glir os gwelwch yn dda. Y sport erfynol, diolch yn fawr iawn am ymuno gyda ni. Lot mwy o drafod o'r gêm yma, mwy o sgorio os ffordd i Cymru yn China wrthnos yma, uwch gyngrair Cymru. Ni gweld y chwaraewyr yma yn cystadlu dros Cymru. Maen nhw'n cystadlu'n wythnosol i'w clybiau yn uwch gyngrair Cymru. Mae yna dalent yno, mae hynny'n amlwg. Ni wedi gweld hynny heno. Ond llongyfarchiadau i Loegr hefyd. Nhw sydd wedi mynd â hi ar sgôr terfynol. Cymru 2, Lloegr 3.